Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Recitation and translation of the Quran, Mr. Mawid Hamid Sahib from UK. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما سورہ الاحزاب کی ان آیات کا ترجمہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالی اور جب مومنوں نے لشکروں کو دیکھا تو انہوں نے کہا یہی تو ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے وعدہ کیا تھا اور اللہ اور اس کے رسول نے سچ کہا تھا اور اس نے ان کو نہیں بڑھایا مگر ایمان اور فرما برداری میں مومنوں میں سے ایسے مرد ہیں جنہوں نے جس بات پر اللہ سے عہد کیا تھا اسے سچا کر دکھایا بس ان میں سے وہ بھی ہے جس نے اپنی منت کو پورا کر دیا اور ان میں سے وہ بھی ہے جو ابھی انتظار کر رہا ہے اور انہوں نے ہرگز اپنے طرز عمل میں کوئی تبدیلی نہیں کی یہ اس لیے ہے تاکہ اللہ سچوں کو ان کی سچائی کی جزا دے اور منافقوں کو اگر چاہے تو عذاب دے یا توبہ قبول کرتے ہوئے ان پر جھکے یقیناً اللہ بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے جزاک اللہ اردو پوئم بائی مسٹر محمد خالد چغتائی صاحب فرام یو کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ مظنون کلام حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام
نور فرقان ہے جو سب نوروں سے اجلا نکلا، نور فرقان ہے جو سب نوروں سے اجلا نکلا، پاک وہ جس سے یہ انوار کا دریا نکلا، حق کی توحید کا مرجا ہی چلا تھا پودا، حق کی توحید کا مرجا چلا تھا پودا، ناگہاں غیب سے ناگہاں غیب سے یہ چشمہ اصفا نکلا، یا الہی تیرا فرقان ہے کہ ایک عالم ہے، الہی تیرا فرقان ہے کہ ایک عالم ہے، جو ضروری تھا جو ضروری تھا وہ سب اس میں مہیا نکلا، کس سے اس نور کی ممکن ہو جہاں میں تشبیہ، کس سے اس نور کی ممکن ہو جہاں میں تشبیہ، وہ تو ہر بات میں وہ تو ہر بات میں ہر وصف میں یکتا نکلا، پہلے سمجھے تھے کہ موسیٰ عصا ہے فرقان، پہلے سمجھے تھے کہ موسیٰ
عصا ہے فرقان، پھر جو سوچا تو پھر جو سوچا تو ہر ایک لفظ مسیحا نکلا، نور فرقان ہے جو سب نوروں سے اجلا نکلا، پاک وہ جس سے یہ انوار کا دریا نکلا۔ Speech with the topic response to the allegation that the Holy Quran advocates violence in English by Dr. Eyas Ur Rahman Sahib, Sadr Majlis Ansarullah UK. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتبلون في اموالكم وانفسكم وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ You shall surely be tried in your possessions and in your persons. And you shall surely hear many hurtful things from those who were given the book before you, and from those who set up equals to God. But if you show fortitude and act righteously, that indeed is a matter of strong determination. These days we hear many hurtful things being said about Islam, the Holy Quran, and the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Mostly these are from Jews, Christians, and sometimes atheists. Some portray Islam as a religion which preaches war and violence, quoting the so-called war verses from the Holy Quran. Some try and malign the teachings in the Holy Quran by referring to cruel punishments for various sins. Starting from the advent of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in Mecca, this opposition has taken various forms, from direct action to smother and extinguish this new religion over centuries, to more subtle means like divisive interpretations and baseless allegations to malign the beautiful teachings of Islam. Elements within the Muslims themselves took on some of these erroneous interpretations which are being propagated by the so-called Muslim scholars. It is also true that Muslims themselves have done a great disservice to Islam by adopting methods which are contrary to Islamic teachings and based on misguided ideologies. These methods have spread a fear in general Western public, whose knowledge of any religion for that matter is very limited, and media has fueled this as well. In the eyes of the West, Islam has become synonymous with terrorism, and Holy Quran considered a book preaching violence. Events in the last 20 years have not helped as well. I will attempt today to address the allegation that Holy Quran advocates violence in the time allocated to me. The allegations made in this regard can broadly be divided into three categories: the so-called war verses, violent punishments, and permission of violence against women. Many have made such allegations, and it is difficult to name all.
More recent ones like Geet Wilder, Robert Spencer, Pamela Geller, Daniel Pipes, Terry Jones, Alois Spranger, Henry Coppi, and Washington Irving, to name a few. I'll take the war verses first. Most common verse quoted in this context is from Surah Al-Tawbah, chapter 9, verse 5. And when the forbidden months have passed, kill the idolaters wherever you find them, and take them prisoners, and beleaguer them, and lie in wait for them at every place of ambush. But if they repent and observe prayer and pay the zakat, then leave their way free. Surely Allah is most forgiving, merciful. It is important to understand when this verse was revealed and what it is referring to. The verses of this chapter were revealed in the 9th Hijri. During these times of tribal laws and violence, the first law of survival was to make treaties and agreements with neighboring tribes and clans. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and a small number of followers had already made enemies by their revolution against idolatry and their support of monotheism. Therefore, they had no choice but to make friends and alliances and to make peace agreements. But the treaties which Muslims had made with various tribes were not being honored by many of them. In those days, breaching of treaties or supporting enemies meant a declaration of war. Therefore, it was natural to have strong commands against treason in the Quran. It would be unscientific and anachronistic to use modern-day standards and criteria to judge social events of a specific time in the past with a different set of laws, culture, and tradition. In those times, there were no governments or security systems to guarantee the boundaries of law, nor were there any institutions such as United Nations or human rights organizations to protect the rights of the minorities and the wrong. If we read the translation from start of Surah Al-Tawbah, chapter 9, from which this verse is taken, it becomes evidently clear as to what is being mentioned. It states, "This is a declaration of complete absolution on part of Allah and His Messenger from all obligation to the idolaters with whom you have made promises. So go about in the land for 4 months and know that you cannot frustrate the plan of Allah and that Allah will humiliate the disbelievers." Allah the Almighty here is giving time to those who have broken their treaties with Muslims and are continuing to cause damage and difficulties. A warning is being issued from a state to miscreant tribes to rectify their behaviors and stop their subversive plans. Then it goes on to instruct the Muslims, and I quote, "Excepting those of the idolaters with whom you have entered into a treaty and who have not subsequently failed you in anything, nor aided anyone against you. So fulfill to these the treaty you have made with them till the term. Surely Allah loves those who are righteous." Then it moves on to deal with the elements which, despite fair warning and a time lapse of 4 months, and then it says, "And when the forbidden months have passed, kill the idolaters wherever you find them, and take them prisoners and beleaguer them, and lie in wait for them at every place of ambush." The very next verse states, "And if any one of the idolaters ask protection of thee, grant him protection so that he may hear the word of Allah. Then convey him to a place of security. That is because they are a people who have no knowledge." How can we claim this to be a violent teaching? If the idolaters ask thee of protection, grant them and convey them to a place of safety. No mention of conversion to Islam. It is abundantly clear that a single verse is being quoted out of context. In this chapter, a full plan and instruction is being laid out as to how to deal with a genuine problem which a state is facing. Another verse commonly quoted for inciting violence is from Surah Al-Baqarah, chapter 2, verse 192, and I quote, "And kill them wherever you meet them, and drive them out from where they have driven you out, for persecution is worse than killing." This chapter was revealed in the first 4 years of Hijrah. Muslims had fled Mecca and taken refuge in Medina. They were followed and attacked by Meccans who wanted to annihilate them. If we read the preceding and later verses, it is clear that it is a defensive battle. The verse immediately before states,
And I quote, and fight in the cause of Allah against those who fight against you, but do not transgress. Surely Allah loves not the transgressors. And the verse immediately after it states, but if they desist, then surely Allah is most forgiving, merciful. These verses are self-explanatory, but are still used to allege that Holy Quran is advocating violence. Is this really the case, or reluctant permission is being granted for self-defense and rights of freedom of speech and expression? It must be remembered that permission for self-defense, which is the inherent right of every living being, was granted to Muslims after years of unimaginable persecution. In Surah Al-Hajj, chapter 22, revealed partly in Mecca before and partly after Hijrah, states, أُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتِلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. Permission to fight is given to those against whom war is made because they have been wrong, and Allah indeed has power to help them. أَلَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دَيَارِهِمْ. Those who have been driven out from their homes unjustly only because they said our Lord is Allah. And if Allah did not repel some men by means of others, there would surely have pulled down cloisters and churches and synagogues and mosques, wherein the name of Allah is oft commemorated. And Allah will surely help one who helps him. Allah is indeed powerful and mighty. Is this the violent teaching Holy Quran is accused of? It is clear that Allah the Almighty says that if these miscreants were not stopped, they would have destroyed all places of worship, irrespective of which religion they belong to. The proponents of the allegation of advocating violence of Holy Quran should take a step back and look at the teachings of other monotheistic religious scriptures in such scenarios. This, my friends, is not an effort in any way to diminish or ridicule those scriptures. As Muslims, we believe that they came from God Almighty. This, however, will reveal the dual standards used by Jews and Christians when they try to malign the Holy Quran. Many Christians and Jews, perhaps unconsciously, consider the Quran standing in absolute contrast to the scriptures they themselves cherish. In the minds of ordinary Christians and Jews, the Quran teaches savagery and warfare, while the Bible and Torah offers a message of love, forgiveness, and charity. The Bible says in Deuteronomy 20, verse 10 to 17, and I quote, when you march up to attack a city, make its people an offer of peace. If they accept and open their gates, all the people in it shall be subject to forced labor and shall work for you. If they refuse to make peace and they engage you in battle, lay siege to that city. When your God delivers it into your hand, put to sword all men in it. As for women, children, and livestock, and everything else in the city, you may take these as plunder for yourselves, and you may use the plunder your God gives you from your enemies. This is how you are to treat all the cities that are at distance from you and do not belong to the nations nearby. Listen carefully, please. However, in the cities of the nations the Lord your God is giving you as inheritance, do not leave anything alive that breathes. Completely destroy them, the Hittites, Amorites, Canaanites, Perizzites, Hivites, Jebusites, as the Lord your God has commanded you. In contrast, the Holy Quran does not in any way, shape, or form promote genocide, as is mentioned in the quote above. There are very strict rules and guidance in the event of war. Do not commit treachery or deviate from the right path. You must not mutilate dead bodies, neither kill a child, nor a woman, nor an aged man. Bring no harm to the trees, nor burn them with fire, especially those which are fruitful. Slay not any of the enemy's flocks, save that you use for your food. You are likely to pass by people who have devoted their lives to monastic services. Leave them alone. Another verse quoted by Geert Wilders in his book Reading of the Holy Quran is from Surah Al-Anfal, chapter 8, verse 61. And make ready for them whatever you can of armed forces and of mounted pickets at the frontier.
whereby you may frighten the enemy of Allah and your enemy and others besides them whom you know not. But Allah knows them. And whatever you spend in the way of Allah, it shall be repaid to you in full, and you shall not be wrong. Unfortunately, he mentions only half the verse and then conveniently forgets to mention the next verse as well, which states, and I quote, and if they incline towards peace, incline thou also towards it, and put thy trust in Allah. Surely it is He who is all-hearing, all-knowing. These verses just instructing Muslims on how to prevent war, not incite it. A standing army has always been the principle of deterrent to invaders bent upon conquest. The verse guides the believers to prepare a standing force to frighten the enemy, not initiate hostilities towards it. It further instructs believers to wall defenses to deter foreign forces from attacking Muslim towns. The verse that follows it commands Muslims to incline towards peace if the enemy inclines towards peace. What then is the criticism? Another verse quoted in this context is from Surah Al-Nisa, chapter 4, verse 90. They wish that you should disbelieve as they have disbelieved, so that you may all become alike. Take not therefore friends from among them until they emigrate in the way of Allah. And if they turn away, then seize them and kill them wherever you find them, and take no friend nor helper from among them. Geert Wilders, he is again guilty of ignoring the context of the verse, which has to do with battle. In particular, the verse applies to when the disbelievers who unilaterally broke their peace treaty with Muslims journeyed to attack the believers in Medina. The next verse is actually a continuation of the same thought and qualifies the command, and I quote, except those who are connected with the people between whom and you there is a pact, or those who come to you while their hearts shrink from fighting you or fighting their own people. And if Allah had so pleased, He would have given them power over you, then they would surely have fought you. So if they keep aloof from you and fight you not, make an offer of peace, then remember that Allah has allowed you no way of aggression against them. The Holy Quran acknowledges the right of every man to practice and preach his own religion, whatever it may be. Eternal charter of freedom of speech and freedom to follow the religion of your choosing. States in Al-Baqarah, chapter 2, verse 257, La ikraha fid deen, there should be no compulsion in religion. Surely right has become distinct from the wrong. So whoever refuses to be led by those who transgress and believe in Allah has surely grasped a strong handle which knows no breaking, and Allah is all-hearing, all-knowing. How can anyone interpret the so-called war verses as a means to subjugate the infidels and convert them to Islam or kill them? The Bible, on the other hand, exhorts to destroy polytheism with sword. There is no choice or freedom of religious beliefs. It says in Deuteronomy 13, verse 6 to 16, if your very own brother, or your son or daughter, or the wife you love, or your closest friend secretly entices you, saying, let us go and worship other gods, do not yield to them or listen to them. Show them no pity. Do not spare them or shield them. You must certainly put them to death. Your hand must be the first in putting them to death, and then hands of all the people. Stone them to death because they tried to turn you away from the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Then all Israel will hear and be afraid, and no one among you will do such an evil thing ever again. So much for the freedom of speech or right to preach your religion. It then doesn't stop there. It goes on. If you hear it said about one of the towns your God is giving you to live in, that troublemakers have arisen among you and have led the people of their town astray,
saying, let us go and worship other gods, then you must inquire, probe, and investigate it thoroughly. And if it is true, and it has been proved that this detestable thing has been done to you, you must certainly put to sword all who live in that town. You must destroy it completely, both its people and its livestock. Completely burn the town and all its plunder as a whole burnt offering to your Lord. That town is to remain a ruin forever, never to be rebuilt. Let's look at the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, on whom the Holy Quran was revealed, and who was the embodiment of all teachings of the Holy Quran, and practiced what he preached. Let's see the bearer of the book, which is claimed to advocate violence. What did he do when he faced his enemies in weakness and in strength? What did he do in the Battle of Badr, when Meccans attacked as they wanted to finish off the job, which they could not do in Mecca? When Muslims were victorious, what did they do to prisoners of war? As per custom and tradition in the Arabian Peninsula, they were within their rights to kill them all. What did they do? Those prisoners were looked after, well fed, and freed if they taught someone to read and write. So much for the advocates of violence. What happened when the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam entered victorious in Mecca with 10,000 strong men? As per Meccans themselves, who had persecuted the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and his followers to the utmost degree, who had maimed and tortured and killed Muslims, who had tried all means, fair or unfair, to try and kill him and his followers. The Meccans accepted their fate as a consequence of their treacherous action, as they were unpardonable by their own standards. What did the orphan who was raised to show light and mercy to the worlds proclaim? Rahmatul lil alameen, Hazrat Qatimul Anbiya, Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam said, La tasriba alaykumul yawm, no blame shall lie on you this day. Stanley Poole has described these historical events in these words: the day of Muhammad's greatest triumph over his enemies was also the day of his grandest victory over himself. He freely forgave the Quraysh all the years of sorrow and cruel scorn they had inflicted on him. He gave an amnesty to the whole population of Mecca. No house was robbed, no women insulted. Through the annals of conquest, there is no triumphant entry comparable to this one. These teachings were followed by Muslims in war even centuries later during the Crusades. Olivierus Scholasticus writes, who could doubt that such goodness, friendship, and charity can come from God? Men whose parents, sons, and daughters, brothers and sisters had died at agony with our hands, though whose lands we took, whom we drove naked from their homes, revived us with their own food when we were dying of hunger, and showered us with kindness even when we were there in our power. The second allegation of advocating violence comes from the punishments mentioned in the Holy Quran. Some critics allege that they show the scripture to be out of touch with reality and advocating violence. The most common verse quoted in this context is from Surah Al-Ma'idah, chapter 5, verse 34. The reward of those who wage war against Allah and His Messenger and strive to create disorder in the land is only that they can be slain or crucified, or their hands and feet be cut off on alternate sides, or they be expelled from the land. That shall be a grace for that shall be a disgrace for them in this world, and in the hereafter they shall have a great punishment. Chapter 5 was revealed in the last year of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam's ministry. This meant that Islam was established in the Arabian Peninsula and beyond, and a state had been established. This punishment particularly refers to the enemies of the state who are guilty of high treason. This is not a punishment for anyone else. It is meant to be exemplary and ensuring that either they are killed or disabled so that they are not physically able to wage war against the state or expelled from land. All three punishments are available to be used depending on the severity of the treason and as deemed appropriate. This punishment is in the interest of state security and general peace. Also, the very next verse states,
إِلَّا الَّذِينَ تَعْبُوا مِنْ قَبْلِ أَن تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ Except those who repent before you have them in your power. So know that Allah is most forgiving, merciful. No constitution in the world gives this latitude. If they repent, they don't face anything. Very severe and exemplary punishment for crime of treason was not only in the tradition and customs and practices at the time, but much worse punishments for treason have been meted out in the modern world. An example is the drawing and quartering, a penalty of the English Criminal Code, maintained as late as the 18th century, inflicted on those found guilty of high treason. The person committed was usually drawn on a sledge to the place of execution. He was hung by neck from a scaffold, being cut down and disemboweled while still alive. His head was cut from his body and his corpse divided into four quarters. And this continued to be the law of England as to treason and for all the felonies except petty larceny down to the year 1826. In the immediate verse before this, the Holy Quran equates killing of any innocent human to a genocide, to a holocaust. Surah Al-Ma'idah chapter 5 verse 33 states, Whosoever killed a person, unless it be for killing a person or for creating disorder in the land, it shall be as if he had killed all mankind. Another verse quoted for violent punishments is also from Surah Al-Ma'idah chapter 5 verse 39. And as for man who steals and the woman who steals, cut off their hands in retribution of their offense as an exemplary punishment from Allah. This verse is usually taken in a literal sense and considered as barbaric. No one bothers to look at the many conditions which need to be fulfilled before this punishment can be executed. Therefore, in times of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam or his rightful successors, few examples are found. Similarly, one can also see the deterrent effect of such a punishment. People in the UK openly comment that because of this law, there are almost no thefts in Saudi Arabia. Another punishment which is quoted is that of adultery. It is said that stoning to death is inhumane. Let it be clear, there is no such punishment in the Holy Quran for anything. This punishment is from the Mosaic law, which was practiced by Jews and Christians. The punishment of adultery in the Holy Quran is prescribed in Surah Al-Nur, chapter 24, verse 3. The adulteress and the adulterer, flog each one of them with 100 stripes, and let not pity for the twain take hold of you in executing the judgment of Allah. And if you believe in Allah and the last day, and let a party of believers witness their punishment. This punishment can ever hardly be prescribed, as the evidence admissible for conviction states that four men should have seen the coital act being performed, including penetration, with their own eyes. As these acts are always performed in privacy, so it is almost next to impossible to fulfill the criteria for such a conviction. This punishment is actually referring to the evil of public display of obscenity and debauchery, which necessitates public punishment to avoid escalation of poor morals. Public display of obscenity is prohibited and punishable around the world even today. The third allegation of violence is related to treatment of women in the Holy Quran. The verse most commonly quoted is from Surah Al-Nisa, chapter 4, verse 35. Ar-rijalu qawwamuna 'alan-nisaa'. Men are guardians over women, because Allah has made some of them excel others, and because they spend of their wealth. So virtuous women are those who are obedient and guard their secrets of their husbands with Allah's protection. And as for those on whose part you fear disobedience, admonish them and leave them alone in their beds and chastise them. Then if they obey you, seek not a way against them. Surely Allah is great. The word wazribu hunna in this verse is quoted as allowing domestic violence and wife beating. The word wazribu, the root is daraba, is commonly translated as beating, striking, or chastising them. The first verb derived from this root has many different meanings. In fact, it is possibly one of the most diversely used words in Arabic language.
This is primarily because it is often used figuratively as an expression meaning something different to the literal meaning of the phrase. It is estimated that about 100 meanings in all have been given for this form in classical Arabic dictionaries. The Quran itself uses this word in various forms, and I'll just give a couple of examples. وَزْرِبُ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابُ الْقَرِيَةِ, cite for them example of the people of the city, or ذَرَبًا فِي الْأَرْضِ, journey in the land, and at many more places this word has been used. It may not be necessarily mean literally beating. The Holy Quran is a complete book with no contradictions. As there can be no contradiction in a book of law, there is no contradiction in this complete charter for humanity. The attacks on Holy Quran are by quoting it out of context, quoting part of the whole and omitting the context and hiding the compassionate and beautiful teachings relating to all aspects of personal and social life, absolute justice and forgiveness. Let's look at the teachings of the Holy Quran about women in general. Surah Al-Baqarah chapter 2 verse 2 to 9 states, and I quote, "And women have rights similar to those of men over them in equity. That is, for women have rights over men as men have rights over women. There is total equality and no difference whatsoever between the fundamental human rights of women and men." Hazrat Khalifatul Masihur Rabi Rahimullah writes in his book, In Islam's Response to Contemporary Issues, "Order between male and female relationship was established on the basis of deep moral principles. The status of women was simultaneously raised to such high standards that they could no longer be treated as helpless commodities. They were given an equal share in the affairs of life. Whereas previously they were distributed as chattels of inheritance, now they could inherit not only the estate of their fathers, but also of their husbands, children, and next of kin. They could now stand up to their husbands and talk back to them. They could reason with them and, of course, had the full right to disagree. They could not only be divorced, but they have equal rights to divorce their husbands if they so pleased. As mothers, they were treated with such profound respect in Islam, as is hard to find a similar example in other societies of the world. It was the holy founder of Islam who was to stand for the rights of women by declaring under divine instruction that paradise lies under the feet of your mother." Talking about the rights of women, Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam has said in Malfuzat, volume 1, page 307, "Protection of the rights of women in Islam cannot be matched by any other faith. And other than manifest ill conduct, one should accommodate all other excesses of women. It is a travesty for a man to fight with a woman. God has made us men, and this is His blessing and gift. In return, we should treat women fairly and graciously." Respected audience, Holy Quran is a book which is a charter of complete, which is a complete charter for humanity, perfectly balanced, full of love, compassion, and forgiveness. It teaches humility, selfless devotion to God's creation with absolute justice. The world is suffering because they did not listen to, recognize, and embrace the Messiah of the latter days. But God Almighty said, "Ke dunya mein ek nazir aaya, magar dunya ne usse kabool nahi kiya, magar khuda usse kabool karega, aur bade zor awar hamlon se uski bartari sabit kar dega. A warner came into the world, and the world did not accept him, but God will accept him and will establish his truth with powerful assaults. Blessed are those who have done this." We should not keep quiet. Let us proclaim to the world once again, Islam is our faith. Quran is our book. It does not approve of violence or disorder in any form. It does not teach violence or terrorism of any kind whatsoever. We most strongly condemn all acts and forms of violence against innocent men, women, and children in any way, shape, or form. Whether this is carried out by a state or misguided individuals using religion to further own personal and political agendas is abhorrent.
It is our deeply rooted belief that not only Islam, but also no other true religion, whatever its name, can sanction violence and bloodshed of innocent men, women, and children in the name of God. Because God is love, God is peace, love can never beget hatred, and peace can never lead to war. We have only what He teaches us, love, and only love for all, hatred for none. I thank you. Jazakallah. Speech which follows has the title Faith Inspiring Anecdotes of Ahmadi Martyrs. It will be in Urdu by Dr. Abdul Khalik Khalid Sahib, Sadr Majlis Ansarullah, Pakistan. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا گلشن احمد کو مہکاتی ہے خوشبو شہید اٹھ رہی ہے رشک سے ہر ایک نظر سوئے شہید کاش مل جائے سبھی کو خوبیے ہوئے شہید چاند سے بڑھ کے ہے روشن ایک ایک روئے شہید شہدائے احمدیت کی ایمان افروز داستانیں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے بابرکت زمانہ سے شروع ہوتی ہیں ہماری جماعت میں شہادتوں کا یہ سلسلہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی قربانیوں اور راہ مولا میں جان کے نذرانے پیش کرنے کے پاک نمونوں کی پیروی میں ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے دور میں سرزمین کابل پر حضرت مولوی عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت صاحبزادہ عبد اللطیف شہید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو راہ مولا میں قربان کر دیا گیا قربانی کا یہ سلسلہ جاری و ساری ہے جان اثاران احمدیت نے اپنے خون سے گلستان احمدیت کی آبیاری کی بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے اپنے مولا کے ساتھ باندھے عہد پورے کیے افغانستان پاکستان انڈونیشیا بنگلہ دیش امریکہ اور دیگر ممالک میں احمدیوں نے احیاء اسلام کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ابتلاؤں اور آزمائشوں کے ہر دور میں جماعت مومنین نے ثبات قدم کے ساتھ یہ کہتے ہوئے قربانیاں پیش کیں جانوں مال و آبرو حاضر ہیں تیری راہ میں ان شہداء میں وہ مبلغین اور واقفین زندگی بھی شامل ہیں جو گھروں سے بے سر و سامانی میں تبلیغ اسلام کے لیے نکلے اور پھر واپس لوٹ کر نہ آئے اور ان ملکوں میں مدفون ہو گئے اور ان کی قبریں آج ہمیں ان ملکوں میں دعوت تبلیغ اسلام دے رہی ہیں وفا کے ان پیکروں میں وہ ڈاکٹر شہداء بھی ہیں جو بلا امتیاز مذہب و ملت انسانیت کی خدمت بجا لا رہے تھے اور جن کی شہادتوں پر غیروں نے بھی سسکیاں اور آہیں بھرتے ہوئے کہا کہ ظالموں نے ہمیں یتیم کر دیا اللہ تعالیٰ کی راہ میں جانیں قربان کرنے کی سب سے زیادہ توفیق پاکستان کے احمدیوں کو نصیب ہوئی پاکستان کے بیشتر علاقہ جات اضلاع شہروں اور ان کے گلی کوچوں میں معصوم بے گناہ احمدیوں کا خون بہایا گیا اور اب بھی بہایا جا رہا ہے حال ہی میں اٹک میں شہید ہونے والے ڈاکٹر حمید احمد صاحب نے اپنی زندگی میں کیا خوب کہا
کسی مومن کی جب شہادت ہوتی ہے ایک دائمی زندگی کی ولادت ہوتی ہے، کبھی ملتی نہیں عام لوگوں کو وہ شہید کو نصیب جو سعادت ہوتی ہے۔ سامعین کرام، شہداء احمدیت کی طویل ایمان افروز اور دلگداز داستانوں میں سے وقت کی رعایت سے چند جھلکیاں پیش کر سکوں گا۔ حضرت صاحبزادہ سید عبداللطیف شہید افغانستان کے علاقہ خوست کے نہایت ذی عزت عالم تھے۔ سید علی حجویری عرف داتا گنج بخش کی اولاد میں سے تھے، روسہ کے خاندان میں سے تھے، امیر حبیب اللہ والی کابل کی تاج پوشی کی رسم انہوں نے ادا کی۔ 1902 میں قادیان تشریف لائے، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت سے مشرف ہوئے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، اس کی ایمانی قوت اس قدر بڑی ہوئی تھی کہ اگر میں اس کو ایک بڑے سے بڑے پہاڑ سے تشبیہ دوں تو میں ڈرتا ہوں کہ میری تشبیہ ناقص نہ ہو۔ کئی ماہ بعد جب قادیان سے روانہ ہونے لگے تو حضور انہیں الوداع کہنے کے لیے قادیان سے 1.5 میل تک باہر تشریف لائے۔ جب رخصت ہونے لگے تو شہید مرحوم حضور کے قدموں میں گر گئے اور دونوں ہاتھوں سے حضور کے پاؤں تھام لیے اور کہا، حضور میرے لیے دعا کریں۔ حضور نے فرمایا، میں دعا کرتا ہوں آپ پاؤں چھوڑ دیں، لیکن وہ عاشق پاؤں سے چمٹا رہا۔ تب حضور نے فرمایا، الامر فوق الادب، میں حکم دیتا ہوں کہ آپ پاؤں چھوڑ دیں۔ چنانچہ شہید مرحوم نے پاؤں چھوڑ دیے۔ عبد الواحد پٹھان بیان کرتے ہیں کہ قادیان کے قیام کے دوران صاحبزادہ صاحب نے فرمایا، بار بار الہام ہوا ہے کہ سر دے سر دے سر دے۔ احمد نور صاحب قابلی بیان کرتے ہیں کہ کیا قادیان سے واپسی پر ایک دن خوست میں سیر کے لیے تشریف لے گئے، ہم ساتھ تھے۔ صاحبزادہ صاحب نے اپنے ہاتھوں کو دیکھ کر کہا، تم ہتھ کڑیوں کی طاقت رکھتے ہو؟ اور پھر مجھے مخاطب ہو کر فرمایا، جب میں مارا جاؤں تو میرے مرنے کی خبر مسیح موعود علیہ السلام کی خدمت میں عرض کر دینا، بیشتر اس کے کہ کابل سے آپ کی گرفتاری کا حکم خوست میں آتا آپ کے ارادت مندوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ جائیں گے، آپ اپنے اہل و عیال کے ساتھ بنو چلے جائیں، لیکن آپ نے فرمایا میں نہیں جاؤں گا۔ جب گرفتار کر کے خوست کی چھونی میں رکھا گیا پھر بھی آپ کے ارادت مندوں نے یہ پیشکش کی کہ ہم آپ کو یہاں سے نکال کے لے جاتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، مجھے امید ہے خدا تعالیٰ مجھ سے دین کی خدمت ضرور لے گا، تم کوئی منصوبہ نہ باندھنا۔ خوست سے آپ کو کابل لے جایا گیا، قید خانہ میں نظر بند کر دیا گیا۔ ایک من 24 سیر وزنی زنجیر جو گردن سے کمر تک گھیر لیتی تھی، جس میں ہتھ کڑی بھی شامل تھی، آپ کو لگا دی گئی۔ پاؤں میں 8 سیر وزنی بیڑیاں ڈال دی اور امیر نے آپ کو کہلا بھیجا کہ اگر آپ مصلحتاً بھی سلسلہ عالیہ احمدیہ کا ممبر ہونے سے انکار کر دیں تو آپ کی جان بخش دی جائے گی۔ آپ نے فرمایا، جس امر کو ازرو قرآن و حدیث درست اور صحیح تسلیم کر چکا ہوں اس کو کس طرح غلط اور جھوٹ کہہ دوں؟ مرنا اچھا ہے مگر انکار درست نہیں۔ بار بار استدعا کی گئی، آپ نے ہر بار رد کر دی۔ چنانچہ امیر نے آپ کی موت کے پروانے پر دستخط کر دیے۔ امیر کی دستار بندی کرنے والا عالم سوئے مقتل لجایا جا رہا ہے، لیکن جان کی بازی لگا دینے والا سید عبداللطیف مسکرا رہا ہے اور جلد جلد قدم اٹھا رہا ہے۔ ایک ستمگر نے پوچھا، آپ اتنے خوش کیوں ہیں اور کیوں ایسی جلدی کر رہے ہیں؟ ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں ہیں اور پاؤں میں بیڑیاں اور آپ ابھی سنسار ہونے والے ہیں۔ اس عاشق صادق نے فرمایا، یہ ہتھ کڑیاں نہیں بلکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا زیور ہیں، اگرچہ سنگسار ہونے کی جگہ دیکھ رہا ہوں، لیکن ساتھ ہی مجھے یہ خوشی ہے کہ جلد اپنے پیارے مولا سے مل جاؤں گا۔ الغرض، جب مقتل میں گڑھا کھود کر 2.5 فٹ تک حضرت صاحبزادہ صاحب کو گاڑ دیا گیا اور لوگوں نے آپ کے گرد حلقہ بنایا تو شہید مرحوم نے بلند آواز سے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔
پہلا پتھر پیشانی پہ لگا، خون کا فوارہ چھوٹا، تو سر مبارک قبلہ رخ جھکا دیا اور قرآن مجید کی یہ آیت پڑھی، انت ولیی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلمن والحقنی بالصالحین۔ اے میرے مولا، میرے پروردگار، تو میرا کارساز ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی مجھے مسلمان ہونے کی حالت میں وفات دیجیو اور اگلے جہان میرا شمار اپنے صالحین بندوں میں کرنا۔ حضرت صاحبزادہ صاحب کی شہادت کے بعد آپ کے اہل و عیال کو بھی قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنا پڑیں۔ شہید مرحوم کی نعش کئی دنوں تک پتھروں میں دبی رہی۔ احمد نور صاحب قابلی بیان کرتے ہیں کہ پھر انہوں نے رات کی تاریکی میں لاش نکالی اور تابوت میں بند کر کے بغیچہ لطیف میں رکھی اور پھر وہاں سے خوست کے علاقہ میں لے جا کر دفن کیا۔ تھوڑے ہی عرصہ میں یہ قبر زیارت گاہ خاص و عام ہو گئی۔ حکومت کو پتہ چلا تو لاش اکھاڑ کر کہیں غائب کر دی۔ بعد از وفات تربت ما در زمین مجو در سینہ عارفاں باشد مزار ما، کہ وفات کے بعد ہماری تربت زمین پر مت ڈھونڈ، ہمارا مزار تو عارفوں کے سینوں میں ہے۔ حضرت مسیح پاک علیہ السلام نے شہید مرحوم کو یوں داد تحسین دی، اے عبداللطیف، تیرے پر ہزاروں رحمتیں کہ تو نے میری زندگی میں ہی اپنے صدق کا نمونہ دکھایا۔ جو لوگ میری جماعت میں میری موت کے بعد رہیں گے میں نہیں جانتا کہ وہ کیا کام کریں گے۔ فرمایا، شہید مرحوم نے مر کر میری جماعت کو ایک نمونہ دیا ہے، اور در حقیقت میری جماعت ایک بڑے نمونہ کی محتاج تھی۔ اے میرے پیارے آقا، تیرے بعد تیری جماعت انہی راستوں پہ چلی ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ چلتی رہے گی جو راستے صاحبزادہ عبداللطیف شہید نے ہمارے لیے بنائے تھے۔ چنانچہ حضرت سید عبداللطیف شہید کی راہوں پر چلتے ہوئے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کابل میں احمدی مبلغ مولوی نعمت اللہ خان صاحب کو 34 سال کی عمر میں مازامدی ہونے کی وجہ سے سنگسار کر دیا گیا۔ جب آپ کو قید خانہ کی اندھیری کوٹھری میں ڈال دیا تو فرمایا، جس قدر بھی زیادہ اندھیرا ہوتا ہے اسی قدر خدا تعالیٰ کی طرف سے مجھے روشنی اور اطمینان قلب دیا جاتا ہے۔ ہر وقت قید خانہ میں خدا تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ الہی، اس نالائق بندے کو دین کی خدمت میں کامیاب کر۔ میں نہیں چاہتا کہ مجھے قید خانہ سے رہائی بخشے اور قتل ہونے سے نجات دے، بلکہ میں عرض کرتا ہوں کہ الہی، اس بندہ نالائق کے وجود کا ذرہ ذرہ اسلام پر قربان ہو۔ خلافت ثانیہ میں سن 1953 میں جماعت کے خلاف ایک شورش بپا کی گئی جس کا مرکز لاہور تھا۔ اسی شورش میں کے دوران میاں جمال احمد صاحب کو 6 مارچ سن 1953 کو لاہور میں شہید کیا گیا۔ یہ ایک سال نوجوان جو تعلیم الاسلام کالج میں ایف ایس سی کے طالب علم تھے، یہ سائیکل پر جا رہے تھے۔ ایک ہجوم نے جو جلوس کی شکل میں کھڑا تھا ان پر پتھر برسانے شروع کر دیے۔ ہجوم گالیاں دیتا ہوا اور آپ کو مارتا ہوا آگے بڑھا کہ یہ مرزائی ہے، اسے جان سے مار دو۔ ایک شخص جو آپ کو ذاتی طور پہ جانتا تھا وہ آپ کے پاس آیا، کہنے لگا، جمال، تم کہہ دو کہ تم احمدی نہیں ہو، میں تمہیں بچا لوں گا۔ اگر تم ویسے نہیں کہنا چاہتے تو میرے کان میں کہہ دو، تو پھر بھی میں اس ہجوم کو سنبھال لوں گا۔ آپ کہنے لگے، میں خدا کے فضل سے احمدی ہوں اور اپنی جان بچانے کے لیے جھوٹ نہیں بولوں گا، تم نے جو کچھ کرنا ہے کر لو۔ چنانچہ آپ کو نیچے گرا کر چاقوں سے شہید کر دیا گیا۔ شہادت کے وقت ان کی عمر صرف 17 سال تھی۔ ان کے بھائی لکھتے ہیں کہ شہید مرحوم کے قاتل حکومت نے پکڑ کر چھوڑ دیے اور آج بھی ان کا یہی وتیرہ ہے، لیکن خدا تعالیٰ نے ان کو ہمارے سامنے سزا دی۔ ایک پاگل ہو کر نہایت بری حالت میں ہلاک ہوا، یعنی گندی نالیوں کا گند پیتے ہوئے پھرتا رہا اور پھر اسی حالت میں مر گیا، اور دوسرا اندھا ہو کر مرا۔ سن 1974 میں جماعت کے خلاف ایک منظم سازش کے ذریعے
ملک گیر فسادات اور گھیراؤ اور جلاؤ کروایا گیا۔ اس دوران کئی معصوم احمدی خون میں نہلا دیے گئے اور انہوں نے اولین کی قربانیوں کی یاد تازہ کر دی۔ گوجرانوالہ میں احمدیوں کے مکانوں اور دکانوں کو نظر آتش کیا جا رہا تھا۔ بلوائیوں نے مکرم محمد افضل کھوکھر صاحب اور ان کے بیٹے محمد اشرف کھوکھر صاحب کو بڑے دردناک انداز میں شہید کیا۔ پہلے محمد اشرف صاحب کے پیٹ میں چھرے مارے گئے جس سے انتڑیاں باہر آ گئیں، اور پھر اینٹوں سے سر کو کوٹا۔ جب دم توڑتے ہوئے محمد اشرف صاحب نے پانی مانگا تو کسی ظالم نے منہ میں ریت ڈال دی۔ اسی طرح پہلے بیٹے کو باپ کے سامنے کچل کچل کر مار دیا گیا، اور پھر باپ کی طرف متوجہ ہوئے اور کہا کہ اب بھی ایمان لے آؤ اور مرزا غلام احمد قادیانی کو گندی گالیاں دو۔ انہوں نے جواب دیا، کیا تم مجھے اپنے بیٹے سے ایمان میں کم تر سمجھتے ہو جس نے میرے سامنے اس بہادری سے جان دی ہے؟ آپ نے فرمایا، جو چاہو کر لو، بیٹے سے بدتر سلوک مجھ سے کرو، مگر اپنے ایمان سے متزلزل نہیں ہوں گا۔ اس پر ان کو بھی نہایت اذیت ناک طریق پہ شہید کیا گیا۔ پھر دونوں کی ناشیں تیسری منزل سے گھر کے نیچے پھینک دی گئیں، اور سارا دن کسی کو اجازت نہیں تھی کہ وہ ان ناشوں کو اٹھا سکے۔ گوجرانوالہ میں اس روز 10 احمدیوں کو راہ مولا میں قربان کر دیا گیا۔ 9 جون سن 1974 ٹوپی ضلع مردان کے محلہ خوشحال آباد میں شر پسندوں نے قتل و غارت، لوٹ مار اور آتش زدگی کا بازار گرم کیے رکھا۔ 8 احمدیوں کو شہید کیا اور 70 سے زائد مکانات، ڈیوڑیاں، حجرے، بنگلے اور دکانیں تباہ کی گئیں۔ مکرم صوبے دار غلام سرور صاحب اور آپ کے بھتیجے اسرار احمد گھر میں موجود رہے۔ حملہ آور گھر کے اکبی جانب سے حملہ آور ہوئے، ان میں سے ایک حملہ آور نے آپ کو گولی مار دی جس سے آپ موقع پر جام شہادت نوش کر گئے۔ شہادت کے بعد ان بدبختوں نے آپ کے بے جان جسم پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی، پھر آپ کی ناش کو گھسیٹ کر گلی کے چوراہے پر لے آئے اور پتھر مار مار کر بری طرح کچلا اور ناش کو مسخ کر دیا۔ جس شخص نے آپ کو شہید کیا تھا اس پر جولائی سن 1974 کے تیسرے ہفتہ میں آسمانی بجلی گری اور وہ جھلس کر مر گیا۔ آپ کے بھتیجے اسرار احمد خان، جن کی عمر 16-17 سال تھی، آپ کی شہادت کان پٹی پر پستول کے فائر سے ہوئی۔ شہادت کے بعد آپ پر پتھراؤ کیا گیا، خنجروں سے وار کیے گئے، اور آخر ہجوم نے ازمنہ گزشتہ کے شہداء کی یاد تازہ کرتے ہوئے ان کی دونوں ٹانگوں کو مخالف سمتوں میں کھینچتے ہوئے ان کی لاش کو دو نیم کر دیا۔ ایک عورت یہ لرزہ بر اندام خونی کھیل نہ دیکھ سکی، وہ زور زور سے چیخنے لگی اور بلند آواز سے بد دعائیں دینے لگی۔ ان قاتلوں کی رائفلوں کا رخ اس کی طرف ہو گیا، مگر کچھ لوگ آڑے آ گئے کہ یہ قادیانی نہیں ہے۔ مقافات عمل دیکھیے، عینی شاہدین کے مطابق جس شخص نے اسرار احمد خان صاحب سے بربریت کا سلوک کیا وہ اسی رات پاگل ہو گیا اور پاگل خانہ میں بند کر دیا گیا، اور اس کی بیوی بھی ذہنی توازن کھو بیٹھی اور گھر میں ہر وقت وہ رسیوں سے بندھی رہتی تھی۔ 19 اپریل سن 1995 کی صبح جب ریاض احمد صاحب اور آپ کے خسر رشید احمد صاحب کو ضمانت کے لیے شب قدر عدالت میں لے گئے تو وہاں 5,000 عوام کا ایک مشتعل ہجوم اکٹھا کیا جا چکا تھا۔ ملا فضل ربی بڑے زور سے سنسار کرنے کی تعلیم دے رہا تھا۔ عین ہاتھ عدالت میں پولیس اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی موجودگی میں سب سے پہلے بڑے زور سے ریاض شہید کی پیشانی پر پتھر مارا گیا، وہ نیم بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ اس حالت میں آپ پر مزید سنگ باری کی گئی، لیکن آپ مسلسل کلمہ کا ورد کرتے رہے۔ آپ کی آخری آواز بھی یہی تھی، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ بعد ازاں آپ کی ناش کو گھسیٹا گیا، اس پر ان درندوں نے ناچ کیا اور یوں ان لوگوں نے اپنے درندہ ہونے کا ثبوت دیا۔ پولیس نے بھی ان کو بچانے کی بجائے ان کی ناش کو ٹھڈے مارے اور کہا کہ ہم بھی ثواب میں شریک ہو جائیں۔
اور ان کے ثواب حاصل کرنے کی بھی یہی طریقے ہیں۔ سامعین کرام، ہماری خواتین کو بھی بے دردی سے شہید کیا گیا۔ انہوں نے صبر و استقامت اور وفا کی ایمان افروز داستانیں رقم کیں۔ ان کے پایہ ثبات میں کبھی لغزش نہ آئی، اور مردوں کے شانہ بشانہ احیاء اسلام کے لیے قربانیاں دیں۔ محترم رشیدہ بیگم صاحبہ کو سانگلہ ہل پاکستان میں خنجروں کے پے در پے وار کر کے شہید کیا گیا۔ مکرم رخسانہ طارق صاحبہ کو مردان پاکستان میں گولیوں سے چھلنی کیا گیا، اور محترمہ مبارکہ بیگم صاحبہ کو چونڈا پاکستان میں چھریوں کے وار کر کے شہید کر دیا گیا۔ اور ایک چھوٹی بچی عزیزہ نبیلہ، جس کی عمر 10 سال تھی، چک سکندر ضلع گجرات میں جامع شہادت نوش کر کے اپنے مولا کے حضور حاضر ہوئیں۔ اسی طرح انڈونیشیا میں بھی 2 خواتین نے جامع شہادت نوش کیا۔ رحمت للعالمین، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ میں بھی عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کو مارنے سے منع فرمایا، لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ تمام مظالم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کر رہے ہیں، اور اسلام کی امن پسند تعلیم کو داغدار کر رہے ہیں۔ انڈونیشیا کی سرزمین، جہاں مسیح موعود علیہ السلام کی صداقت کے بھی نشان ظاہر ہوئے، شروع سے شدید مخالفت کا بھی شکار رہی۔ اس سرزمین میں صبر و استقامت کے پہاڑ جیسے نمونے دیکھنے میں آئے، اور شہادتوں کی انمٹ ایمان افروز داستانیں رقم کی گئیں۔ 1945 میں 6 احمدیوں کو انتہائی وحشیانہ طریق سے ہاتھ باندھ کر سر عام چوک میں شہید کیا گیا۔ 1953 میں 4 مردوں اور 2 خواتین کو گھروں میں داخل ہو کے فائرنگ کر کے شہید کر دیا گیا۔ 2001 میں چھریوں اور کلہاڑیوں سے مسلح افراد ہماری 2 مساجد پر حملہ آور ہوئے، اور حفاظت پر مامور پاپو حسن صاحب کو چھریوں اور کلہاڑیوں سے لہو لہان کر دیا، اور آپ زخموں کی تاب نہ لا کر شہید ہو گئے، اور آپ کی اہلیہ بھی شدید زخمی ہوئیں۔ 2011 میں 3 احمدیوں کو نہایت ظالمانہ اور صفاکانہ طریق پر شہید کیا گیا۔ مشن ہاؤس پر حملہ کیا، اندر جا کر درانتیوں، ٹوکوں، چاقوؤں اور ڈنڈوں سے زخمی کر کے کھینچتے ہوئے باہر لائے۔ ان ظالموں نے لاشوں کی اس قدر بے حرمتی کی کہ لاشیں پہچانی نہیں جاتی تھیں، حلیہ بگاڑ دیا، لاشوں کو لٹکا کر بھی مارا، اور زمانہ جاہلیت کے کفار کی مثال قائم کر دی۔ اس واقعہ کی ویڈیو اور فوٹیج ایسی نہیں کہ دیکھی جا سکے، جس نے دیکھنے کی کوشش کی وہ 1-2 منٹ سے زیادہ دیکھ نہیں سکا، اور بعض لوگ تو ذکر کرتے ہوئے دہاڑے مار مار کر رونے لگے۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو ہمیشہ کی زندگی پانے والے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے جنت کی خوشخبری دی ہے، جو آسمان احمدیت کے روشن ستارے ہیں۔ سامعین کرام، خلافت رابعہ اور خلافت خامسہ میں پاکستان کے صوبہ سندھ کے احمدیوں کو بالخصوص گلشن احمدیت کی آبیاری اپنے خون کے ساتھ کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ محترم ماسٹر عبدالحکیم ابڑو صاحب کی شہادت سے یہ سلسلہ شروع ہوا، جو دور خلافت رابعہ کے پہلے اور سندھی قوم کے بھی پہلے احمدی شہید ہیں۔ آپ کو کلہاڑیوں کے پے در پے وار کر کے شہید کر دیا گیا۔ سرزمین سندھ میں عشق و وفا کی داستان رقم کرنے والوں میں عمرائے اضلاع، صدران جماعت بھی شامل تھے، اور دست مسیحائی کے حامل ڈاکٹرز بھی جان کے نذرانے دینے والوں میں کی صف میں آگے آگے دکھائی دیتے ہیں۔ صرف کراچی میں 34 احمدیوں کو شہید کیا جا چکا ہے، جس میں سے 5 ڈاکٹرز ہیں۔ امیر ضلع سکھر محترم قریشی عبد الرحمان صاحب، بابو محمد عبدالغفار صاحب امیر حیدرآباد، ڈاکٹر عبد المنان صدیقی صاحب امیر ضلع میرپور خاص، سیٹھ محمد یوسف صاحب امیر ضلع نواب شاہ، چودھری عبدالحمید صاحب صدر جماعت محراب پور، ممتاز ماہر امراض چشم ڈاکٹر عقیل بن عبدالقادر صاحب،
دو شہید بھائی ڈاکٹر عبد القدیر جدران اور ڈاکٹر عبد القدوس نواب شاہ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں میں شامل ہیں۔ حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پشاور سے انہی راہوں پہ سنگستان کابل کو میرا شہزادہ لے کر جان کا نذرانہ آتا ہے، یہی راہیں کبھی سکھر کبھی سکرانٹ جاتی ہیں، انہی پہ پرنو عقل وارا اور لڑکانا آتا ہے، کبھی ذکر قتیل حیدرآباد ان پہ چلتا ہے اور کبھی نواب شاہ کا دکھ بھرا افسانہ آتا ہے۔ سامعین کرام، صاحبزادہ مرزا غلام قادر خاندان اقدس حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے پہلے شہید، جو 14 اپریل سن 1999 بعمر 37 سال راہ مولا میں قربان ہو کر خاندان اقدس حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو شہادت کے مرتبہ پر فائز کر گئے۔ آپ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی براہ راست تیسری نسل سے ہیں۔ آپ کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا الہام ہے کہ غلام قادر آئے، گھر نور اور برکت سے بھر گیا۔ آپ کی شہادت بہت عظیم اور غیر معمولی شہادت ہے، جس کے نتیجہ میں خدا تعالیٰ نے جماعت کو ایک بہت ہی ہولناک ملک گیر فتنہ کے احتمال سے بچا لیا۔ آپ کو ربوہ کے قریب احمد نگر سے کالعدم تنظیم کے اشتہاری ملزموں نے اغوا کیا، گاڑی میں دہشت گردی کے جدید ترین ہتھیار رکھ کر ان کی لاش کو جلا دینا مقصود تھا، اور جماعت پر یہ الزام لگانا تھا کہ سارے پاکستان میں جو خطرناک اسلحہ تقسیم ہو رہا ہے یہ جماعت احمدیہ کروا رہی ہے۔ ان کا غیر معمولی کارنامہ یہ ہے کہ ان کو اس خطرناک سازش کی سمجھ آ گئی، جس کے بعد اثرات جماعت پر مرتب ہو سکتے تھے۔ چنانچہ ان کو گاڑی کے اندر گلا گھونٹ کر اور خنجر مار کر مارنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ مصائب برداشت کرتے ہوئے ان کے چنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے، اور یہ پسند کیا کہ سڑک پر ان کا خون بہ جائے تاکہ جماعت اس سازش کے بد اثرات سے محفوظ رہ جائے۔ آخر دم تک ان سے لڑتے رہے، اغوا کا منصوبہ ناکام بنا دیا، اور سڑک پر باہر نکل کر ان کی گولیوں کا نشانہ بننا قبول کر لیا اور شہید ہو گئے۔ حضرت خلیفۃ المسیح الرابع نے فرمایا، قیامت تک شہید کے خون کا ہر قطرہ آسمان احمدیت پر ستاروں کی طرح جگمگاتا رہے گا۔ فرمایا، زندہ باد غلام قادر شہید، پائندہ باد۔ May 28, 2010 جمعہ کا دن احمدیت کی تاریخ میں ہمیشہ سنہری حروف سے لکھا جائے گا، جس دن 80 سے زائد فرزندان توحید جو خدائے واحد و یگانہ کی عبادت کے لیے لاہور کی دو بڑی مساجد دارالذکر اور بیت النور ماڈل ٹاؤن میں اکٹھے تھے، ان معصوم عمر نہتے عباد اللہ پر ظالموں نے گولیاں برسا کر بموں اور گرینیڈ سے حملہ کر کے راہ حق میں قربان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کے عبادت گزار بندے اس کی توحید اور عظمت کا اقرار کرتے ہوئے سجدہ، رکوع اور کوئی بحالت قیام اس کی راہ میں قربان ہو گئے اور حیات جاودانی پا گئے۔ اتنا بڑا سانحہ گزرا، سینکڑوں خاندان اس سے براہ راست متاثر ہوئے، اور جماعت احمدیہ من حیث الجماعت اس المناک سانحہ سے دوچار ہوئی، لیکن چشم فلک نے دیکھا کہ اس سانحہ کے نتیجے میں جہاں عورتوں کے سہاگ لٹ گئے، جہاں ماؤں نے اپنے جگر گوشوں کو کھو دیا، جہاں معصوم بچے اپنے باپوں کے سایہ سے محروم ہو گئے، جہاں بہنوں نے اپنے جوان بھائی کھو دیے، کون سا رشتہ تھا جو متاثر نہ ہوا ہو؟ لیکن اس قدر عظیم سانحہ پر سب کی زبانوں پہ یہی فکرہ تھا، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے لیے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ جماعت کی 127 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی تقدیر الہی کے تحت جماعت پر ابتلا آیا، اللہ تعالیٰ نے جماعت کو ثبات قدم عطا کیا، اور خدائی وعدہ کے مطابق خلافت احمدیہ کی برکت سے ہمیشہ خوف مبدل بامن ہو گیا۔ چشم فلک نے اس روز صبر و رضا، استقامت، وفا اور ایثار کے ایسے نمونے دیکھے کہ قرون اولیٰ کی یاد تازہ کر دی۔
اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے گھنٹوں اپنے زخموں اور ان سے بہتے خون کو دیکھتے رہے، لیکن زبان پر حرف شکایت لانے کی بجائے ان کی زبانیں دعاؤں اور درود سے تر تھیں، فرشتوں نے سکینت نازل کی اور یہ لوگ گھنٹوں بغیر کراہے صبر و رضا کی تصویر بنے رہے، اور بیشتر جانیں زیادہ خون بہ جانے سے اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئیں۔ قانون کے محافظ اور شہریوں کی جان کے ذمہ دار خاموش تماشائی بنے رہے، اور جہاں قانون مجرم بن جائے اور مجرموں کی پشت پناہی کی جائے اور قاتلوں کو رحمت اللہ علیہ کے القابات سے نوازا جائے، وہاں سب سے زیادہ بھیانک مظالم معصوم لوگوں پر کیے جاتے ہیں۔ ایثار کے ایسے نمونے دکھائے کہ اپنی جانوں پر کھیل کر دوسروں کی جانیں بچائیں۔ نوجوانوں نے گرینیڈز کو اپنے ہاتھوں سے روکا اور گولیاں اپنے سینوں پر لیں، اور نہتے احمدیوں نے خود کش بمباروں کو دبوچا۔ ہمارے واقف زندگی شہید بھائی محمود احمد شاہ صاحب مربی سلسلہ ماڈل ٹاؤن نے گولیوں کی تڑتڑاہٹ میں اپنے فرض کو خوب نبھایا، خطبہ کے دوران دعائیں استغفار پڑھنے کی تلقین کرتے رہے، بعض قرآن آیات اور دعائیں بھی دہرائیں، اور درود شریف بھی بلند آواز سے دہرایا، اور نعرہ تکبیر بھی بلند کیا۔ آپ نے جام شہادت نوش کیا۔ مکرم منیر احمد شیخ صاحب امیر جماعت احمدیہ لاہور سید القوم خادمہم کے مصداق شہادت سے قبل زخمی ہو گئے، سر اور ٹانگ پر چوٹ آئی۔ خدام نے انہیں نیچے کی طرف بیسمنٹ میں جانے کے لیے کہا تو انہوں نے انکار کر دیا۔ جب فائرنگ شروع ہوئی تو کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ اوپر اٹھا کر لوگوں کو کہا کہ بیٹھ جائیں، درود شریف پڑھیں، دعائیں کریں۔ ایک لمحہ کے لیے بھی افراد جماعت سے علیحدہ ہونا پسند نہیں کیا۔ خادم نے جو نزدیک تھے کہا کہ ان کی آخری آواز یہ سنی تھی، اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ آپ کے تینوں بیٹوں نے اگلا جمعہ اس جگہ دار ذکر میں ادا کیا جہاں باپ نے جام شہادت نوش کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس شہادت کو اس طرح بھی پھل لگائے کہ اب آپ کے دو بیٹے زندگی وقف کر کے خدمت سلسلہ کی توفیق پا رہے ہیں۔ ایک ماں جس کے چھوٹے بچے حملہ کے وقت مسجد میں تھے، اس نے کہا بچے شہید ہو گئے تو خدا کے مقرب، بچ گئے تو غازی۔ شہداء کے لواحقین کا صبر و رضا بھی دیدنی تھا، جس پر آسمان کے فرشتے بھی آفرین کہتے ہوں گے۔ ماؤں نے اپنے لخت جگر کس دل گردے سے خدا کو سونپ دیے۔ ایک ماں نے کہا اپنی گود سے جب 8 سال بیٹا خدا کی گود میں رکھ دیا ہے، جس کی امانت تھی اس کے سپرد کر دیا۔ بیویوں نے عزیز شوہر اپنے مولا کے سپرد کرتے ہوئے بس یہ کہا، راضی ہیں ہم اسی میں جس میں تیری رضا ہو۔ اور اولادوں نے بزرگ والدین کو یہ کہتے ہوئے مٹی کے سپرد کر دیا، زمین کے اندر بھی روشنی ہو مٹی میں چراغ رکھ دیا ہے۔ سامعین کرام، سب غمزدوں کا ڈھارس ان کا امام تھا، جس سے خدا تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ خلافت احمدیہ کی برکت سے مومنین کا خوف امن میں بدل دیا جائے گا۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز نے تمام شہداء کے لواحقین اور مضروبین راہ مولا سے فردن فردن فون پر بات کی، ان کی ڈھارس بندھائی۔ ہر زبان پہ تھا کہ حضور انور کا تعزیتی فون کیا آیا کہ دلوں کو سکون مل گیا۔ ایک بچی نے نہایت معصومیت سے اپنے باپ سے کہا کہ ابو، اگر آپ بھی شہید ہو جاتے تو ہمارے گھر بھی حضور کا فون آتا۔ سامعین کرام، مسجدیں جو اللہ کا ذکر بلند کرنے کے لیے اور امن کا گہوارہ ہوتی ہیں، ان ظالموں نے اس کا تقدس بھی مجروح کیا۔ سلام مسجد احمدیہ تخت ہزارہ ضلع سرگودا کے شہیدوں کو، اور سلام شہدائے گٹیالیاں ضلع سیالکوٹ کے شہیدوں کو، اور سلام مونگ ضلع منڈی بہاؤدین کے نمازی شہداء کو، اور سلام شہدائے احمدیہ مسجد کھلنا بنگلہ دیش کو، جہاں 8 اکتوبر 1999 کو بم دھماکہ کیا گیا، 7 احمدی شہید ہوئے اور ہمارے مبلغ اور واقف زندگی بھائی امداد الرحمٰن صدیقی زخمی ہوئے۔ ان شہادتوں اور قربانیوں کے پھل عالمی سطح پر ہم آج کھا رہے ہیں۔ جیسا کہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحم اللہ نے فرمایا تھا،
خون شہیدان امت کا اے کم نظر، رائے گاں کب گیا تھا کہ اب جائے گا، ہر شہادت تیرے دیکھتے دیکھتے پھول پھل لائے گی، پھول پھل جائے گی۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز فرماتے ہیں، بس ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ان واقعات میں جو جماعتی قربانیوں کی صورت میں ہوئے، جس طرح پہلے سے بڑھ کر ہمیں خدا تعالیٰ کی طرف راغب کیا ہے، اس جذبہ کو، اس ایمانی حرارت کو، اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی آہ و بقا کے عمل کو، اپنے اندر پاک تبدیلیوں کی کوششوں کو کبھی کمزور نہ ہونے دیں، کبھی اپنے بھائیوں کی قربانیوں کو مرنے نہ دیں۔ اپنی جان کی قربانیاں دے کر ہمیں زندگی کے نئے راستے دکھا گئے، اگر ہم نے اپنی سوچوں اور اپنے عملوں کو اس نہج پر چلایا تو خدا تعالیٰ کی غیر معمولی نصرت کے نظارے ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ نصر اللہ قریب کی جاں فضا اور پرشوکت آواز بھی سنیں گے، وہ انا فتحنا لکا فتحا مبینہ کی خوشخبری اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ بس اے احمدیت کے مخالفوں، تم نفرتوں کے علاؤ جلاؤ، احمدیوں کی عبادت گاہوں کو مسمار کرو، ان کے منارے گراؤ، ان کی جائیدادیں لوٹو، ان کو گولیوں کا نشانہ بناؤ اور خنجر آزمائی کرو، اور ان کی فیکٹریاں نظر آتش کرو، اور مسیح آخر زمان کے روحانی خزائن بانٹنے والوں کو دہشت گردی کے جھوٹے مقدمات میں ملوث کر کے پابند سلاسل کرو۔ اسلام کی پیاری، حسین اور پرن تعلیمات کو خوب بدنام کرو، یہ تمہارا مقدر ہے اور ہم یہ جانتے ہیں، اور اللہ بجل بصیرت اس بات پر قائم ہیں کہ خدا خود جبر و استبداد کو برباد کر دے گا، ہر سو احمدی ہی احمدی آباد کر دے گا۔ صداقت میرے آقا کی زمانے پر یہاں ہوگی، جہاں میں احمدیت کامیاب و کامراہ ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ نعرہ تکبیر، an Urdu poem by Mr. Nadeem Zahid Sahib from UK. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pakiza manzoom kalam Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam. Hai shukr e ra
جس میں ہمیشہ عادت قدرت نما نہیں کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا لعنت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہیں جدا جو خاک جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا اے آزمانے والے نسخہ بھی آزما اے آزمانے والے یہ نسخہ بھی آزما محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام احمدیت غلام احمد کی خلافت احمدیہ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس نعرہ تکبیر گاڈ ان اردو بائے مولانا عطا المجیب راشد صاحب Imam Fazl Mosque, London, and Missionary in Charge, UK. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض اللہ اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں ہمیشہ زندہ رہنے والا اور قائم بذات ہے اسے نہ تو اونگ پکڑتی ہے اور نہ نیند اسی کے لیے ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے سامعین کرام میری تقریر کا عنوان ہے ہمارا خدا زندہ خدا چار الفاظ کا یہ عنوان اپنے اندر معنی کا ایک سمندر رکھتا ہے
اس عنوان میں آج کی اس دنیا کے لیے حقیقی نجات کا پیغام ہے جو مادیت میں گم اور خدا تعالیٰ کے وجود سے منکر ہوتی چلی جاتی ہے۔ اس دور میں دہریت کے علاج اور اسلام کے عالمگیر غلبے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سیدنا حضرت مسیح پاک علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، جن کو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل پیروی اور غلامی کی برکت سے اس زمانے میں ایک محیی کا مقام نصیب ہوا، اور آپ نے محمدی فیضان کی برکت سے گمراہی کے اندھیروں میں بھٹکنے والی انسانیت کو دائمی نجات اور روحانی زندگی کی نوید دیتے ہوئے فرمایا، آؤ میں تمہیں بتلاؤں کہ زندہ خدا کہاں ہے اور کس قوم کے ساتھ ہے۔ وہ اسلام کے ساتھ ہے۔ اسلام اس وقت موسیٰ کا طور ہے جہاں خدا بول رہا ہے، وہ خدا جو نبیوں کے ساتھ کلام کرتا تھا اور پھر چپ ہو گیا، آج وہ ایک مسلمان کے دل میں کلام کر رہا ہے۔ پھر آپ نے مزید فرمایا، میں تمام دنیا کو خوشخبری دیتا ہوں کہ یہ زندہ خدا اسلام کا خدا ہے۔ اسلام کے پیش کردہ زندہ خدا کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جگہ جگہ ذکر فرمایا ہے۔ تقریر کی ابتدا میں میں نے آیت کریمہ کا جو حصہ تلاوت کیا ہے اس کا مرکزی لفظ الحی ہے، جس کا مطلب مسیح پاک علیہ السلام کے الفاظ میں یہ ہے کہ وہ خدا زندہ ہے، اپنی ذات سے روحانی اور جسمانی طرز پر زندہ کرنے والا، خود زندہ اور دوسروں کو زندگی عطا کرنے والا، ہمیشہ رہنے والا اور تمام جانوں کی جان، ہر قسم کی زندگی کا دائمی سہارا۔ اللہ تعالیٰ کی دیگر صفات عالیہ کی طرح اس کے زندہ رہنے کی صفت بھی اپنے تمام معنی کے اعتبار سے ازلی ابدی ہے۔ انبیاء کرام کی تاریخ میں اس کے ایمان افروز نظارے ملتے ہیں۔ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں، اشارتاً چند باتوں کا ذکر کرتا ہوں۔ حضرت نوح علیہ السلام کے دشمن طوفان نوح کا شکار ہوئے، مگر ان کو اور ان کے متبعین کو یعنی حضرت نوح کو خدا تعالیٰ نے محفوظ و معمون رکھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قادر خدا نے آتش نمرود سے محفوظ رکھا، اور آگ کے بھڑکتے ہوئے شعلے ٹھنڈک اور سلامتی کا پیغام بن گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو زندہ خدا نے موت کے کنویں سے نجات بخشی اور معجزانہ طور پر عزت و تکریم کے ساتھ صاحب اقتدار بنا دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہر میدان مقابلہ میں دشمنوں پر غلبہ عطا کیا، اور فرعون اپنے لشکروں سمیت ان کی نظروں کے سامنے سمندر میں غرق ہو کر زندہ خدا کی غالب تقدیر کا ایک نشان بن گیا۔ حضرت یونس علیہ السلام کو معجزانہ طور پر مچھلی کے پیٹ میں زندہ سلامت رکھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دشمنوں نے صلیب پر مارنا چاہا، لیکن زندہ خدا نے اپنے دست قدرت سے ان کو صلیبی موت سے محفوظ رکھا۔ ہمارے آقا و مولا حضرت خاتم الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ببرکت دور آیا تو مشکلات کے عظیم پہاڑوں کے مقابل پر زندہ خدا کی زندگی بخش تجلیات نے دشمنوں کے ہر ہیلے اور جتن کو نامراد کر دیا۔ ہجرت مدینہ کے موقع پر، غار ثور میں پناہ کے موقع پر، سراقہ بن مالک کے تعاقب کے دوران، غزوات کے ہر میدان میں، یہودیہ کے زہر کھلانے کی مضموم کوشش کے وقت، اور پھر حضرت مسیح پاک علیہ السلام کے الفاظ میں جب شاہ ایران نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفتاری کے لیے اپنے سپاہی بھیجے تو اس قادر خدا نے اپنے رسول کو فرمایا کہ سپاہیوں کو کہہ دے کہ آج رات کو میرے خدا نے تمہارے خداوند کو قتل کر دیا ہے۔ حق تو یہ ہے کہ ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی ایک قادر و توانا اور زندہ خدا کے جلووں کی ایک دلربا تاریخ ہے جو ہر لحاظ سے بے نظیر اور بے مثال ہے۔ حضرات، آقا نامدار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی ساری زندگی بھی مقدس آقا کے مقدس نام کی برکت سے زندہ خدا کی تجلیات سے بھری ہوئی تھی۔ اس بابرکت دور کا ہر دن کل یومن ہوا فی شان کا نقشہ پیش کرتا ہے۔ بطور مثال صرف دو واقعات کا ذکر کرتا ہوں۔ جماعت احمدیہ کپورتھلہ اور مقامی غیر احمدیوں کے مابین مسجد کے متعلق ایک مقدمہ ہو گیا اور کافی دیر چلتا رہا۔ عدالت کا جج غیر احمدی اور مخالف تھا۔ کپورتھلے کے احمدی دوست اس صورتحال سے سخت پریشان تھے، بار بار مسیح پاک علیہ السلام کی خدمت میں دعا کے لیے درخواست کرتے۔ آپ نے ایک موقع پر بڑی غیرت اور جلال اور تحدی کے ساتھ فرمایا، گھبراؤ نہیں،
میں سچا ہوں تو یہ مسجد تمہیں مل کر رہے گی۔ جج نے بدستور مخالفانہ روش قائم رکھی اور احمدیت کے خلاف فیصلہ لکھ دیا۔ اب زندہ خدا کی قادرانہ تجلی کا کرشمہ دیکھیں کہ جس روز اس نے دستخط کرنے کے بعد فیصلہ سنانا تھا، اس روز وہ عدالت جانے سے قبل اپنی کوٹھی کے برآمدے میں بیٹھا تھا، نوکر نے بوٹ پہنا کر تسمہ باندھنا شروع کیا تو جج پر اچانک دل کا حملہ ہوا اور وہ چند لمحوں میں دنیا سے رخصت ہو گیا۔ جو دوسرا جج آیا وہ ہندو تھا، اس نے عصر نو مثل کو دیکھ کر فیصلہ احمدیوں کے حق میں کر دیا، مسیح پاک علیہ السلام کی بات پوری ہوئی اور مسجد احمدیوں کو مل گئی۔ حیدرآباد دکن سے ایک نوجوان عبد الکریم تعلیم کے لیے قادیان آیا، اتفاق سے اسے ایک باؤلے کتے نے کاٹ لیا۔ مقامی طور پر ہر ممکن علاج کیا گیا، جب کچھ فائدہ نہ ہوا تو بالآخر اس کو علاج کے لیے کسولی کے مشہور ہسپتال میں بھیجوایا گیا۔ واپس آ کر جب مرض کے آثار دوبارہ نمایاں ہوئے تو ڈاکٹر کو تار کے ذریعے اطلاع دی گئی اور مشورہ پوچھا گیا۔ ان کی طرف سے جواب آیا، الفاظ یہ تھے کہ سوری، نتھنگ کین بی ڈن فار عبد الکریم۔ اس پر حضرت مسیح پاک علیہ السلام نے بڑے جلال سے فرمایا کہ ان کے پاس علاج نہیں مگر خدا کے پاس تو علاج ہے۔ چنانچہ آپ نے اس نوجوان کے لیے بڑے درد سے دعا کی اور زندہ خدا کی قدرت دیکھیے کہ جس نوجوان کو دنیا کے ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دیا وہ صحت یاب ہو گیا اور اس کے بعد لمبی عمر پائی۔ آئیے اب متفرق واقعات کی دنیا میں اتر کر اس حقیقت کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ واقعات کا ایک مختصر سا گلدستہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ اسلام کا زندہ خدا عین ضرورت کے وقت اپنے بندوں کی غیب سے مدد فرماتا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں محترم صوفی عطا محمد صاحب نے بیان کیا کہ ایک دفعہ عید کی صبح کو حضرت مولوی صاحب نے غربا میں کپڑے تقسیم کیے، حتیٰ کہ اپنے استعمال کے کپڑے بھی دے دیے۔ گھر والوں نے عرض کی کہ آپ عید کیسے پڑھیں گے؟ فرمایا، خدا تعالیٰ خود میرا انتظام کر دے گا۔ یہاں تک کہ عید کے لیے روانہ ہونے میں صرف 5-7 منٹ رہ گئے، عین اسی وقت ایک شخص حضرت کے لیے کہ حضور کپڑوں کی ایک گٹری لے کر حاضر ہوا۔ حضور نے وہ کپڑے لے کر فرمایا، دیکھو ہمارے خدا نے عین وقت پر ہمیں کپڑے بھیج دیے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے فرمایا تھا کہ انی مہین من ارادہ احانتہ کا، کہ میں ہر اس شخص کو ذلیل کروں گا جو تیری احانت کا ارادہ کرے گا۔ اس حوالے سے زندہ خدا کی قادرانہ تجلی کا ایک نمونہ ملاحظہ ہو۔ ایک شدید معاند احمدیت حافظ سلطان کا واقعہ لکھا ہے کہ جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام آخری بار سیالکوٹ تشریف لائے تو اس شخص نے جو اسکول میں استاد تھا لڑکوں کی جھولیوں میں راکھ ڈلوا کر انہیں چھتوں پر چڑھا دیا اور انہیں سکھایا کہ مرزا صاحب جب یہاں سے گزریں تو راکھ ان کے سر پر ڈالنا۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اس احانت اور ظلم کی پاداش میں اس حافظ سلطان پر کیا گزری، یہ داستان جسم پر لرزہ طاری کر دیتی ہے۔ واقعات اس طرح پر ہیں کہ اس واقعے کے بعد سیالکوٹ میں سخت تعاون پڑی اور سب سے پہلے اس محلے میں تعاون سے حافظ سلطان ہلاک ہوا اور اس کے بعد یکے بعد دیگرے اس کے گھرانے کے 29 افراد جو اس وقت زندہ تھے وہ سب کے سب تعاون سے مارے گئے۔ حالت یہ تھی کہ جو شخص بھی مریضوں کی عادت کرنے آیا وہ بھی مر گیا اور جن لوگوں نے ان مرنے والوں کو غسل دیا وہ بھی مر گئے۔ حضرات، سمندری طوفانوں میں موجزانہ حفاظت کے حوالے سے دو غیر معمولی ایمان افروز واقعات عرض کرتا ہوں۔ حضرت مفتی محمد صادق صاحب پہلی جنگ عظیم کے دوران ہندوستان سے انگلستان جا رہے تھے۔ جب بحری جہاز بحیرہ روم میں داخل ہوا تو کپتان نے مسافروں کو اکٹھا کر کے کہا کہ یہ سمندر ہر طرف جرمن آبدوزوں سے بھرا ہوا ہے، معلوم نہیں کہ کب ہمارا جہاز ان کے نشانے سے ڈوب جائے۔ اگر ایسا ہوا تو جہاز ڈوبنے سے پہلے ایک سیٹی بجائی جائے گی۔ اس کے بجتے ہی تمام مسافر بحری جہاز کے ساتھ ساتھ جو کشتیاں لٹک رہی ہیں ان میں بیٹھ جائیں، پھر یہ کشتیاں جہاں آپ کو لے جائیں یہ آپ کی قسمت ہے، ہم اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتے۔ حضرت مفتی محمد صادق صاحب کپتان کی یہ تقریر سن کر اپنے کمرے میں آ گئے اور دعا میں لگ گئے۔ اسی رات خواب میں دیکھا کہ ایک فرشتہ آپ کو کہتا ہے کہ صادق، یقین کرو کہ یہ جہاز صحیح سلامت پہنچے گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، کئی جہاز اس جہاز کے آگے پیچھے
دائیں بائیں ڈوبتے چلے گئے، ان جہازوں کی لکڑیاں پانی میں تیرتی ہوئی دیکھی گئیں، مگر حی و قیوم خدا نے آپ والا جہاز بحفاظت منزل پر پہنچا دیا۔ تائید و نصرت کا ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ غیر معمولی حالات میں جبکہ موت آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی ہو، اچانک اس کی غالب تقدیر حرکت میں آتی ہے اور خدا تعالیٰ موت کو ٹال کر اپنی قدرت کا جلوہ دکھاتا ہے۔ حضرت مولوی محمد حسین صاحب رضی اللہ عنہ روزگار کی تلاش میں 1918 میں بصرہ بھجوائے گئے۔ آپ تبلیغ بھی کرتے اور اپنا کام بھی۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک روز ہم جہاز میں کام کر رہے تھے کہ حکم آیا کہ سب کارکنوں کے ساتھ یہ جہاز بغداد بھجوایا جا رہا ہے۔ اس وقت سخت جنگ ہو رہی تھی اور سفر بہت خطرناک تھا۔ میرے ساتھیوں نے یہ بات سن کر تو رونا شروع کر دیا اور وہ کہتے ہیں کہ میں دعا میں مصروف ہو گیا۔ جہاز کی روانگی سے صرف 2 منٹ پہلے جنرل صاحب کا حکم آیا کہ جہاز معائنے کے بغیر روانہ نہ کیا جائے۔ بالآخر جہاز کی روانگی کی منظوری دے دی گئی۔ بعد ازاں اچانک مجھے اور میرے ساتھی کارکنان کو جہاز سے اترنے کا حکم دیا گیا اور جہاز کے معائنے کے بغیر اور جہاز دوبارہ روانہ ہو گیا۔ ہمیں اترنے کا حکم دیا گیا اور جہاز دوبارہ روانہ ہو گیا۔ قدرت الہی اور حفاظت الہی کا کرشمہ دیکھیے کہ رات 2 بجے یہ اطلاع ملی کہ جہاز نے دشمن نے اس جہاز کو جس سے ہمیں اتار لیا گیا تھا غرق کر دیا ہے اور ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچ سکا۔ حضرات، زندہ خدا کی قادرانہ تجلیات کے نمونے ماضی کا قصہ نہیں بلکہ ان کا ظہور ہر زمانے میں اور دنیا کے کونے کونے میں جاری و ساری ہے۔ 10 سال قبل کی بات ہے، 4 مئی 2006 کو جمعرات کا دن تھا۔ سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح خامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز مشرق بعید کے ممالک کے دورے کے دوران ناندی فجی میں تھے۔ نصف رات گزرنے کے بعد اطلاعات ملنی شروع ہوئیں کہ ایک بہت بڑا سمندری طوفان فجی کے قریب جزیرہ ٹونگا میں آیا ہے اور یہ طوفان اپنی شدت میں انڈونیشیا کی سونامی سے بہت بڑا ہے، جس سے ہزاروں افراد ہلاک ہوئے تھے۔ ٹی وی کی تازہ اطلاعات کے مطابق یہ آنے والا سونامی مسلسل اپنی شدت اور قوت میں بڑھ رہا تھا اور خدشہ تھا کہ فجی کا سارا علاقہ، قریبی جزائر، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے بعض حصے بھی غرق ہو جائیں گے۔ یہ صورتحال انتہائی خوفناک اور پریشان کن تھی۔ حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز نماز فجر کے لیے تشریف لائے تو ساری صورتحال سے آگاہ کیا گیا۔ حضور انور نے نماز فجر پڑھائی اور بہت لمبے سجدے کیے، اللہ تعالیٰ کے حضور کچھ ایسی پردرد مناجات کی کہ نماز سے فارغ ہونے کے بعد حضور نے احباب سے مخاطب ہو کر یہ خوشخبری سنائی کہ فکر نہ کریں، اللہ فضل فرمائے گا اور کچھ نہیں ہوگا۔ بحر و بر کے مالک اسلام کے زندہ خدا کی تجلی کا ایمان افروز نظارہ اس رنگ میں ظاہر ہوا کہ حضور کے ارشاد کے 2.5 گھنٹے کے بعد یہ خبر آ گئی کہ اس خوفناک سنامی کا زور ٹوٹ گیا ہے، اور پھر خبر آئی کہ جس سنامی نے سارے علاقے کو کلیتاً مٹا دینا تھا، چند گھنٹوں میں خود اس سنامی کا وجود ہی مٹ گیا ہے۔ فجی کے اخبارات نے کیا ہی سچی بات لکھی کہ اس سنامی کا ٹل جانا کسی معجزے سے کم نہیں۔ موجزانہ حفاظت کے 2 ایمان افروز واقعات سنیے۔ حضرت قاضی محمد یوسف صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو لمبا عرصہ جماعت حیا احمدیہ صوبہ سرحد کے امیر رہے، بہت نیک اور ولی اللہ انسان تھے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ 9 جون 1935 کو پشاور شہر کے قصہ خانی بازار میں ایک معاند ہراری نے ان پر قاتلانہ حملہ کیا۔ آپ اس حملے سے کلیتاً بے خبر تھے۔ اس حملہ آور نے اپنے 5 ڈزا پستول سے ان پر گولی چلائی۔ بھرے بازار میں کوئی آپ کا محافظ نہ تھا، ہاں ایک زندہ خدا آپ کا محافظ تھا، اور اس خدا نے ایسا تصرف کیا کہ گولی اس کے پستول کی نالی میں پھنس گئی اور پستول کو چلنے سے روک دیا۔ حضرت قاضی صاحب نے کیا خوب لکھا ہے کہ یہ کس نے کیا؟ صرف ہمارے زندہ خدا نے، الحمدللہ۔ میرے والد محترم حضرت مولانا ابو العطا صاحب جلندری بیان کر فرمایا کرتے تھے کہ میں ایک بار ایک احمدی دوست کے ساتھ ایک تبلیغی دورے سے فارغ ہونے کے بعد رات کے وقت پیدل واپس کبابیر آ رہا تھا کہ جنگل سے گزرتے ہوئے یہ محسوس ہوا کہ جیسے جھاڑیوں میں کچھ حرکت ہے، لیکن اس پر زیادہ توجہ نہ دی گئی۔ آگے گزر گئے تو تھوڑی دیر بعد پیچھے سے یکے بعد دیگرے 2 گولیاں چلنے کی آوازیں سنائی دیں، لیکن انہیں بھی اتفاقی واقعہ سمجھ کر کچھ توجہ نہ دی گئی۔ کافی عرصہ بعد اس واقعے کی اصل حقیقت معلوم ہوئی
کہ کچھ معاندین احمدیت عرصے سے مجھے قتل کرنے کی کوشش میں تھے، اس رات ان میں سے دو نوجوان نئی بندوقوں سے مسلح ہو کر میری تاک میں جھاڑیوں میں چھپ کر بیٹھے ہوئے تھے۔ میں اور میرا ساتھی باتیں کرتے ہوئے جب ان کے پاس سے گزرے تو پہلے ایک نے مجھ پر گولی چلائی لیکن وہ نہیں چلی، پھر دوسرے نوجوان نے گولی چلانے کی کوشش کی لیکن اس کی بندوق بھی نہ چل سکی۔ ہم دونوں ان کی قاتلانہ کوششوں سے کلیتاً بے خبر، اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت اور حفاظت کے سائے میں آگے نکل گئے۔ ہمارے گزر جانے کے بعد جب ان دونوں نوجوانوں نے اپنی اپنی نئی بندوقوں کو چلایا تو انہوں نے بالکل ٹھیک کام کیا اور دونوں کی گولیاں چل گئیں۔ بات صرف یہ تھی کہ جب ان بندوقوں کا رخ دو مجاہدین اسلام کی طرف تھا تو زندہ خدا کی غالب تقدیر نے انہیں چلنے سے روک دیا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ اگر تم خدا کے ہو جاؤ گے تو یقیناً سمجھو کہ خدا تمہارا ہی ہے، تم سوئے ہوئے ہو گے اور خدا تمہارے لیے جاگے گا، تم دشمن سے غافل ہو گے اور خدا اسے دیکھے گا اور اس کے مضبوط منصوبے کو توڑے گا۔ حضرت راجہ عطا محمد خان صاحب جاگیردار علاقہ کشمیر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اولین صحابہ میں سے تھے۔ آپ کی زندگی کا ایک ایمان افروز واقعہ کچھ اس طرح پر ہے کہ ایک بار قادیان سے واپس آتے ہوئے آپ گڑی حبیب اللہ پہنچے اور اپنے دو ساتھیوں کے ہمراہ گاؤں کے رئیس خان محمد حسین خان کے ہاں مقیم ہوئے۔ ان دنوں اس گاؤں میں احمدیت کی مخالفت زوروں پر تھی اور مقامی ملاؤں نے احمدیوں کو واجب القتل قرار دیا ہوا تھا۔ ملاؤں نے محمد حسین کو کہا کہ آج کہ آپ کو ان احمدیوں کے قتل کرنے کا بڑا ثواب ہوگا۔ محمد حسین خان اپنی سادگی میں ان فتنہ پردازوں کی باتوں میں آ گئے اور اس نے اپنے آدمی مقرر کر دیے کہ رات کو ان تین احمدی مہمانوں کو قتل کر دیں۔ راجہ عطا محمد صاحب کو اس منصوبے کی کچھ خبر نہ تھی، وہ بے فکر ہو کر رات کو آرام سے سو گئے۔ لیکن لکھا ہے کہ تھوڑی رات گزری تھی کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ان کو خواب میں نظر آئے اور فرمایا، راجہ صاحب آپ کے قتل کا منصوبہ کیا گیا ہے، آپ اسی وقت یہاں سے اٹھ کر چلے جائیں۔ چنانچہ آپ اٹھے اور ساتھیوں کو جگایا اور چپ چاپ وہاں سے نکل کر سفر پر روانہ ہو گئے اور دشمنوں کے سب منصوبے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اسلام کا زندہ خدا جسمانی زندگی بھی عطا کرتا ہے اور روحانی زندگی بھی۔ اس کی ایک مثال عرض کرتا ہوں۔ اس واقعے کا تعلق الجزائر سے ہے۔ وہاں کی ایک نو احمدی خاتون نادیہ قاسمی صاحبہ نے چند سال قبل حضرت خلیفۃ المسیح خامس سیدہ اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز سے ملاقات میں اپنی والدہ کے لیے دعا کی درخواست کی۔ ان کی والدہ کینسر کی مریضہ تھی اور بیماری بہت بڑھ چکی تھی۔ حضور انور نے نہ صرف شفا یابی کے لیے دعا کی بلکہ خدائی تصرف کے نتیجے میں انہیں یہ خوشخبری بھی عطا کی کہ اللہ تعالیٰ صحت دے گا اور فضل کرے گا۔ علاوہ ازیں انہوں نے ان کی والدہ کے لیے علیہ صلی اللہ والی ایک انگوٹھی بھی عطا فرمائی جو ان کی والدہ نے فوراً پہن لی۔ اب سنیے کہ زندہ خدا کی قادرانہ تجلی کس رنگ میں ظاہر ہوئی۔ کچھ عرصے کے بعد ان کی والدہ کا چیک اپ ہوا تو ڈاکٹروں نے بتایا کہ اب تو ان کی صحت کینسر ہونے سے پہلے کی صحت سے بھی زیادہ اچھی ہے اور انہیں کسی قسم کے مزید علاج کی ضرورت نہیں۔ اس معجزانہ شفا یابی کے نشان کو دیکھ کر ان کے خاندان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے روحانی زندگی کی دولت بھی عطا کر دی۔ 36 افراد پر مشتمل سارے کا سارا خاندان احمدیت کی آغوش میں آ گیا۔ قرآن مجید میں اسلام کے پیش کردہ زندہ خدا کی ایک صفت یہ بیان ہوئی ہے کہ یجیب المضطر اذا دعا ہو، کہ وہ بے قرار دل کی پکار اور دعا کو سنتا اور قبول کرتا ہے۔ جب دنیا کے سارے ختم ہو جاتے ہیں سو زندہ خدا اپنے پیاروں کی مدد کو آتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کیا خوب فرمایا ہے کہ سچ تو یہ ہے کہ ہمارا خدا دعاؤں ہی سے پہچانا جاتا ہے۔ اس ضمن میں حضرت مفتی فضل الرحمان صاحب کی اہلیہ محترمہ کی بیماری اور معجزانہ شفا کا واقعہ ایک غیر معمولی شان رکھتا ہے۔ آپ بیان کرتے ہیں کہ ان کی بیوی بچے کی پیدائش کے بعد شدید بیمار ہو گئیں۔ حضرت مسیح پاک علیہ السلام ان کی بیماری کی کیفیت سن کر سخت پریشان ہو گئے۔ آپ نے دعا کے ساتھ فوراً ایک دوائی تجویز کی۔ بیماری کی شدت بڑھتی گئی، بدل بدل کر دوائیاں دی جاتی رہیں لیکن حالت پہلے سے بھی خراب ہو گئی، یہاں تک کہ یوں محسوس ہوا کہ اب آخری مرحلہ آ گیا ہے۔ سانس اکھڑ گیا، گردن کھنچ گئی، آنکھوں میں روشنی نہ رہی، زبان بند ہو گئی اور موت کے سائے منڈلانے لگے۔ اس پر مفتی صاحب حالت اضطرار میں ایک بار پھر مسیحائے دوراں کے در پر حاضر ہوئے۔ حضور نے فرمایا، دنیا کے جتنے ہتھیار تھے وہ تو ہم نے چلا لیے، اب ایک ہتھیار باقی ہے اور وہ دعا ہے۔ تم جاؤ
میں دعا سے اس وقت سر اٹھاؤں گا جب اسے صحت ہو جائے گی۔ مسیح پاک کی زبان سے یہ الفاظ سن کر حضرت مفتی صاحب نے اپنے آپ سے کہا کہ اب تجھے کیا فکر ہے، اب تو ٹھیکے دار نے خود ٹھیکہ لے لیا ہے۔ گھر واپس آئے اور بڑے آرام سے اپنے کمرے میں جا کر سو رہے۔ زندہ خدا کی قادرانہ قدرت اور مسیح پاک کی دعائے مستجاب کا کرشمہ دیکھیے کہ صبح کو کسی برتن کی آہٹ سے مفتی صاحب کی آنکھ کھلی تو کیا دیکھتے ہیں کہ ان کی اہلیہ برتن ٹھیک کر رہی ہیں۔ حال پوچھا تو بتایا کہ آپ تو سو رہے اور شافی مطلق نے مجھے اپنے فضل سے ایک نئی زندگی عطا کر دی۔ اسی طرح کا ایک اور ایمان افروز واقعہ چند سال قبل مغربی افریقہ کے ملک بینن میں پیش آیا۔ وہاں کے ایک احمدی بادشاہ کی بیوی شدید بیمار ہو گئی، مالی وسائل کی کوئی کمی نہ تھی، ہر ممکن علاج کیا گیا لیکن حالت لمحہ بلمحہ بگڑتی گئی۔ اس وقت یہ صورت تھی کہ مریضہ کے سانس گنے جا رہے تھے اور کسی بھی وقت یہ سلسلہ منقطع ہو سکتا تھا۔ وہ بادشاہ بے بسی اور اضطراب کی حالت میں اہلیہ کے بستر کے پاس غم کی تصویر بنے بیٹھے تھے کہ اچانک ان کی نظر ایک فریم پر پڑی جس میں حضرت مسیح پاک علیہ السلام کے مقدس لباس کا ایک حصہ لگا ہوا تھا، اور مسیح پاک علیہ السلام کا یہ الہام ان کو یاد آیا کہ بادشاہ تیرے کپڑوں سے برکت ڈھونڈیں گے۔ احمدی بادشاہ نے اس خدائی پیش گوئی پر بھرپور ایمان کے ساتھ وہ فریم اتار کر اپنی جاں لب اہلیہ کے سینے پر رکھ دیا اور خود جائے نماز بچھا کر اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے۔ ایک مستر کی دعا کو زندہ خدا نے سنا، اور جب دعا ختم کرنے کے بعد بادشاہ نے نظر اٹھا کر دیکھا تو ان کی بیوی نے کہا میں تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، یہ ہے وہ زندہ خدا اور اس کی تجلیات کا ایک نمونہ جو اسلام پیش کرتا ہے۔ حضرات، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت یہ بیان ہوئی ہے کہ وہ ہوا معکم اینا ما کنتم، کہ وہ ہر جگہ اپنے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس حوالے سے حضرت مولوی فضل الدین صاحب کی بیان کردہ ایک روایت بہت ہی معنی افروز ہے اور زندہ خدا کے تصور کو قطعی اور حتمی یقین میں بدلنے والی ہے۔ آپ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن حضرت مولانا غلام رسول صاحب راجے کی مجھے اپنے ہمراہ لے کر ایک پھل فروش کی دکان پر گئے اور مختلف پھل خریدنے لگے۔ میرا دل چاہا کہ وہ انگور بھی خریدیں۔ انہوں نے کئی قسم کے پھل خریدے لیکن انگور نہ خریدے اور واپس گھر کو چل پڑے۔ تھوڑی دور جا کر یکدم واپس ہوئے اور پھر اسی پھل فروش کی دکان پر جا کر انگور بھی خرید لیے۔ اس کے بعد گھر کی طرف روانہ ہوئے اور راستے میں مجھے فرمانے لگے کہ اگر انگور لینے تھے تو خود ہی مجھے کہہ دیا ہوتا، اللہ تعالیٰ سے کیوں کہلوایا۔ زندہ خدا کی رحمتیں اور قدرتیں بے پایا ہیں۔ تبلیغ کے میدان کا ایک دلچسپ ایمان افروز واقعہ محترم مولانا محمد صدیق امرسری صاحب مرحوم نے کا بیان کردہ ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ سیرالیون کا ایک چیف قاسم کمانڈا نہایت متصب اور مخالف شخص تھا۔ اپنے عیسائی عقائد میں اتنا پختہ اور احمدیت کا اتنا شدید مخالف تھا کہ ایک بار جب انہیں تبلیغ کی گئی تو اس نے صاف صاف کہہ دیا کہ دیکھو، یہ دریا جو میرے گاؤں کے سامنے اوپر سے نیچے کی طرف بہہ رہا ہے، اگر یہ دریا یکدم اپنا رخ بدل لے اور نیچے سے اوپر کی طرف الٹا بہنا شروع کر دے تو یہ تو شاید ممکن ہو، لیکن میرا احمدی ہونا ہرگز ممکن نہیں۔ ایک طرف چیف کمانڈا کی یہ ترنگ اور دوسری طرف زندہ خدا کی بے پایا قدرت اور رحمت کا کرشمہ دیکھیے کہ چند دنوں کے بعد ہی ایسا اتفاق ہوا کہ ایک لوکل افریقن معلم نے ان کو جا کر تبلیغ کی۔ اس کے بعد چیف نے مبلغ کو لکھا کہ بے شک پہلے میں نے ہی کہا تھا کہ گاؤں کا دریا الٹا بہہ سکتا ہے لیکن میں احمدی نہیں ہو سکتا، لیکن اب میں آپ کو یہ خوشخبری سناتا ہوں کہ بے شک احمدیت سچی ہے اور آپ خود آ کر دیکھ لیں، اس دریا نے الٹا بہنا شروع کر دیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اب میں احمدی ہو چکا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی زندہ قدرتوں کا کوئی شمار نہیں۔ قادر و مقتدر خدا حیرت انگیز واقعات دکھا کر اپنی زندگی اور عظمت کا ثبوت دیتا ہے۔ حضرت مولانا نذیر احمد صاحب مبشر کا ایک واقعہ یاد کرنے کے لائق ہے۔ جن دنوں آپ غانا میں تبلیغ کر رہے تھے، ایک نوجوان نے مکہ مکرمہ سے واپس آ کر یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ احمدی لوگ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، امام مہدی کا ظہور ابھی نہیں ہوا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ مخالفین نے کریا بکریا جلوس نکالنے شروع کر دیے اور ان الفاظ میں گانا شروع کیا کہ ہماری فتح ہوئی کیونکہ ابھی مہدی نہیں آئے، کیونکہ ابھی زلزلہ نہیں آیا۔ ظاہر ہے کہ مخالفین کا یہ مطالبہ ایسا تھا کہ جسے کوئی انسان پورا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ ہاں، زمین و آسمان کا خالق و مالک
خدا ہر چیز پر قادر ہے، اسی قادر خدا نے اپنے سچے امام مہدی علیہ السلام کی تائید و نصرت کے لیے یہ معجزہ دکھایا کہ چند دنوں کے اندر اندر سارے غانا میں ایک شدید زلزلہ آیا، اور وہی لوگ جو پہلے یہ کہتے تھے کہ مہدی ابھی نہیں آئے کیونکہ زلزلہ نہیں آیا، اب برملا یہ اعلان کرنے لگے کہ مسلمانوں کا مہدی آ گیا ہے۔ محترم ڈاکٹر سردار نذیر احمد صاحب مرحوم ایک زبردست داعی اللہ تھے، تبلیغ کا بے پناہ جذبہ رکھتے تھے۔ انہوں نے بیان کیا کہ وہ حاجیوں کے ایک جہاز میں بطور ڈاکٹر ملازم تھے، واپسی سفر پر جب جہاز عدن پہنچا تو وہ تبلیغ کے شوق میں شہر میں نکل گئے اور اسلام کی تبلیغ ایسے محو ہوئے کہ بالکل وقت کا خیال نہ رہا۔ واپس بندرگاہ آئے تو جہاز روانہ ہو گیا، طرح طرح کی پریشانیوں نے آ گھیرا۔ بیان کرتے ہیں کہ میں اسی کیفیت میں دعا کرتے ہوئے سو گیا، رات خواب میں دیکھا کہ جہاز واپس آ گیا ہے۔ جن لوگوں کو میں پہلے تبلیغ کیا کرتا تھا وہ پہلے ہی مجھ پر ہنستے تھے کہ اور اب مزید ہنسنے لگے کہ اس کا جہاز نکل گیا ہے۔ صبح جب میں نے یہ اعلان کیا کہ مجھے میرے خدا نے بتایا ہے کہ میرا جہاز واپس آ گیا ہے، تو اس پر وہ اور بھی ہنسنے لگے، دیکھو یہ کیسا دیوانہ ہو گیا ہے، کیا کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ بحری جہاز روانہ ہونے کے بعد پھر وہاں پر واپس آ جائے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ دن چڑھا تو لوگوں نے ایک عجیب اور ناقابل یقین نظارہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ واقعی جہاز بندرگاہ پر واپس آ گیا ہے۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور جہاز پر سوار ہو گیا۔ ایک اور واقعہ بڑا دلچسپ ہے، محترم مولانا عبد المالک خان صاحب مرحوم کے ساتھ پیش آنے والا یہ واقعہ ہے۔ آپ لاہور میں تھے کہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کا ارشاد ملا کہ ایک بیرونی حکومت نے حکومت پاکستان کو ایک خط لکھا ہے، اس خط کی نقل فوری طور پر حاصل کر کے بھجوائیں۔ بظاہر بہت مشکل کام تھا، آپ فوری طور پر کراچی گئے۔ ایک بس سٹاپ کے قریب عربی سکھانے والے اسکول کا بورڈ تھا، اس کی عربی عبارت میں غلطی تھی جس پر آپ بے ساختہ مسکرا دیے۔ اسکول کا پرنسپل وہیں ساتھ کھڑا تھا، اس نے وجہ پوچھی، آپ نے وجہ بتائی تو اس نے آپ کو اگلے دن اسکول آنے کی دعوت دی۔ اگلے روز آپ اسکول گئے تو اس نے ایک عربی کا خط آپ کو دیا کہ ذرائع کرم اس کا ترجمہ کر دیں۔ آپ نے خط کی کاپی ان سے لے لی اور جب اس کو پڑھا تو معلوم ہوا کہ یہ تو وہی خط ہے جس کی تلاش میں آپ کراچی آئے تھے۔ آپ نے خط کا ترجمہ تو اسکول والوں کو کر دیا اور خط کی نقل اگلے روز حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کر دی۔ بے شمار واقعات ہیں اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت کے، ان کو ایک طرف چھوڑتے ہوئے میں چند اور باتوں کا ذکر کرتا ہوں۔ حضرات، الہی جماعتوں پر ہمیشہ مشکلات کے ادوار آتے ہیں، مگر ہر موقع پر زندہ اور قادر خدا مومنوں کی دستگیری کرتا ہے۔ جماعت احمدیہ کی 127 سالہ تاریخ اس بات پر زندہ گواہ ہے۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ 1953 میں پاکستان میں جماعت کے خلاف ملک گیر شدید مخالفت کی تحریک چلائی گئی، جس میں جانباز احمدیوں نے جانوں کے نذرانے دے کر اپنے ایمان و اخلاص پر مہر ثبت کی۔ اس تحریک کے دوران ایک موقع پر جماعت احمدیہ کے امام حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک حکم نامے کے ذریعے زبان بندی کا حکم بھجوایا گیا۔ یہ حکم نامہ حکومت پنجاب کے گورنر کی خصوصی ہدایت پر 19 مارچ 1953 کو دیا گیا۔ آپ نے نوٹس تو لے لیا، مگر لانے والے کارندے کو نہایت پرجلال انداز میں فرمایا کہ بے شک میری گردن آپ کے گورنر کے ہاتھ میں ہے، لیکن آپ کے گورنر کی گردن میرے خدا کے ہاتھ میں ہے۔ آپ کے گورنر نے جو میرے ساتھ کرنا تھا وہ کر لیا، اب میرا خدا اپنا ہاتھ دکھائے گا۔ اسلام کے قادر و توانا اور زندہ خدا نے اس کڑے ابتلا میں جس طرح جماعت کی نصرت اور دستگیری فرمائی، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان کی مرکزی حکومت نے ایک حکم نامے کے ذریعے مسٹر آئی آئی چندریگر کو، جو اس وقت گورنر پنجاب تھے اور جن کے ایما پر یہ نوٹس جاری ہوا تھا، ان کو عہدے سے برطرف کر دیا اور ان کی جگہ میاں امین الدین صاحب گورنر پنجاب مقرر ہوئے، جنہوں نے 1 مئی 1953 کو یہ ظالمانہ نوٹس واپس لے لیا۔ 1984 کا سال جماعت احمدیہ کی تاریخ میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ ظالمانہ سیاہ قانون کی وجہ سے جب جماعت احمدیہ کے افراد کے لیے دین اسلام کا اقرار اور اس پر عمل اور اس کی اشاعت کو ایک جرم قرار دیا گیا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ کی رہنمائی اور عمائدین کے مشورے سے حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان سے برطانیہ ہجرت کر جانے کا فیصلہ فرمایا۔ یہ ایک کٹھن مرحلہ تھا، روا کو ہر طرف سے جاسوسی اداروں نے گھیرا ہوا تھا۔ ایسی حالت میں سفر کرنے کی راہ میں قدم قدم پر مشکلات کے پہاڑ کھڑے تھے۔ زندہ خدا کی تائید و نصرت اور حفاظت کے سائے میں حضور رحمہ اللہ نے
روا سے کراچی تک کا 700 میل کا طویل سفر کار میں کیا۔ کراچی سے آگے کا سفر اور بھی خطرناک مرحلہ تھا، جہاں سیکورٹی کے دائرے بہت تنگ تھے۔ حضور رحمہ اللہ نے فرمایا تھا کہ میں اپنے معروف لباس میں ہی سفر کروں گا، اور اگر حکومت کی طرف سے کسی مرحلے پر میرے باہر جانے پر کوئی پابندی عائد کی گئی تو ہرگز اس کے خلاف نہ کروں گا۔ زندہ خدا کی غالب تقدیر اپنا کام کر رہی تھی۔ آپ ایئرپورٹ پر آئے، آپ کے پاسپورٹ پر آپ کے نام کے ساتھ امام جماعت احمدیہ واضح طور پر لکھا تھا، لیکن خدا تعالیٰ کی تقدیر نے ظالم ڈکٹیٹر کے اپنے دستوں سے جو حکم نامہ جاری کروایا تھا اس میں نام حضرت مرزا ناصر احمد درج تھا۔ سیکورٹی افسران کے لیے فیصلہ کرنا مشکل تھا، آدھی رات کا وقت تھا، ڈکٹیٹر سے رابطہ نہ ہو سکا۔ بالآخر امیگریشن حکام کو آپ کو سفر کی اجازت دینی پڑی اور آپ خیریت سے لندن پہنچ گئے۔ آپ کا خیریت سے پہنچ جانا ایک عظیم معجزہ تھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت مدینہ کی یاد دلاتا ہے۔ اگر کسی بھی مرحلے میں روک پیدا ہو جاتی تو تاریخ کا رخ بدل سکتا تھا، مگر کون ہے جو خدائی تقدیر کے راستے میں حائل ہو سکے؟ حضرات، کون نہیں جانتا کہ پاکستان کے ایک بظاہر مقبول حکمران نے بڑے تمطراق سے کہا تھا کہ میری یہ کرسی بہت مضبوط ہے۔ اس نے یہ تالی بھی کی تھی کہ میں جماعت احمدیہ کے ہاتھوں میں کشکول پکڑا دوں گا۔ دنیا نے دیکھا کہ یہی حکمران ذلت و نامرادی کے ساتھ نشان عبرت بن کر اس دنیا سے کوچ کر گیا۔ وہ اور اس کے ساتھی در بدر اس کی معافی اور زندگی کی بھیک مانگتے رہے۔ دنیا بھر کے سربراہان نے اس کی زندگی بچانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، لیکن ان کی کوئی تدبیر کارگر نہ ہوئی، اور زندہ خدا کی غالب تقدیر بڑے جلال کے ساتھ پوری ہوئی، اور یہ دشمن احمدیت تختہ دار پر لٹک کر اپنے بد انجام کو پہنچا۔ پھر اس کے بعد ایک اور ظالم اور جابر حکمران نے اسی راہ پر قدم مارا۔ اس نے اپنے پیش رو کے بنائے ہوئے سیاہ قانون کو سختی سے نافذ کرنے کا طریقہ اختیار کیا۔ اس ڈکٹیٹر نے اپنے ایک پیغام میں اپنے خوش آمدیوں کو خوش کرنے کے لیے اس حد تک زبان درازی کی کہ احمدیت تو نعوذ باللہ ایک کینسر ہے اور میری حکومت اس کو جڑ سے اگھیڑ پھینکے گی۔ مباہلے کا چیلنج دیا گیا تو ظاہراً قبول کرنے کی جرت نہ ہوئی، لیکن اپنی روش پر قائم رہا۔ بالآخر قادر و توانا زندہ خدا کے انتقام کی چکی حرکت میں آئی۔ دنیا کے محفوظ ترین ہوائی جہاز میں سوار ہوا، لیکن ہزاروں حفاظتی تدابیر کے باوجود وہ اپنے ظلموں کی پاداش سے نہ بچ سکا، اور چند منٹوں کے اندر اندر 33 اعلیٰ فوجی سربر افسران کے سمیت خدا کے قہر کی آگ میں جل کر بھسم ہو گیا، کوئی ایک بھی زندہ نہ بچا۔ ایسی عبرتناک ہلاکت تھی کہ اس بد نصیب کے جسم کا کوئی حصہ بھی سلامت نہ رہا۔ راکھ کے ڈھیر کو اٹھا کر دنیا کو دکھانے کے لیے اس کی قبر بنا دی گئی۔ حضرات، اسلام کے پیش کردہ زندہ خدا کی عالمگیر تجلیات کی ایک مختصر سی جھلک آپ کی خدمت میں پیش کی گئی ہے۔ یہ تو ایسا موضوع ہے کہ کبھی بھی اس کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا۔ میں اپنے عجز کا اقرار کرتے ہوئے اپنی تقریر کا اختتام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بابرکت کلمات سے کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا، اور یہ الفاظ سننے اور یاد رکھنے کے لائق ہیں، آپ نے فرمایا: کیا بدبخت وہ انسان ہے جس کو اب تک یہ پتہ نہیں کہ اس کا ایک خدا ہے جو ہر ایک چیز پر قادر ہے۔ ہمارا بہشت ہمارا خدا ہے، ہماری اعلیٰ لذات ہمارے خدا میں ہیں، کیونکہ ہم نے اس کو دیکھا اور ہر ایک خوبی اور ہر ایک خوبصورتی اس میں پائی۔ یہ دولت لینے کے لائق ہے اگرچہ جان دینے سے ملے، اور یہ اگرچہ تمام وجود کھونے سے حاصل ہو۔ اے محروموں، اس چشمے کی طرف دوڑو کہ وہ تمہیں سیراب کرے گا۔ یہ زندگی کا چشمہ ہے جو تمہیں بچائے گا۔ میں کیا کروں اور کس طرح اس خوشخبری کو دلوں میں بٹھا دوں؟ کس دف سے میں بازاروں میں منادی کروں کہ تمہارا یہ خدا ہے تا لوگ سن لیں، اور کس دوا سے میں علاج کروں تا سننے کے لیے لوگوں کے کان کھلیں؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ Now the last speech of this session has the title Good Treatment of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam towards non-Muslims. It will be in English by Mr. Rafiq Ahmad Hayat Sahib, Amir UK. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ Our most beloved Hazur, esteemed guests, brothers and sisters,
And MTA viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unfortunately, over the past few years, we have witnessed horrendous acts of religious terrorism, be it in Paris, Nice, Turkey, Syria, Iraq, Afghanistan, or indeed Nigeria. Extremist groups like the ISIS have claimed responsibility for these horrific attacks, and nauzubillah, they are doing the work of God and are fulfilling the teachings that were given to us through their wrongful interpretation of Islamic Sharia. Now they're targeting Makkah and Medina and have made open claims that they will plan to destroy Khana Kaaba, the most sacred place for all Muslims. After inflicting so much destruction and distress upon the world, how can they claim to follow the edict of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a humble man who has been celebrated in history as a just leader and a man of peace? Once again, I have been given the privilege to speak about the unique qualities of our beloved Prophet, the seal of the Prophet, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and I shall try to illustrate some of the incidents in the life of our beloved Prophet that show his exemplary treatment of non-Muslims. The Holy Quran tells us, "Verily, you have in the Prophet of Allah an excellent exemplar for him who hopes to meet Allah in the last day and who remembers Allah much." Chapter 33, verse 22. The Holy Quran also tells us that our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam possessed the most sublime and perfect morals in the following words, "And thou, O Muhammad, dost surely possess sublime and moral excellence." As an outstanding example of possessing great moral excellence, the Holy Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, displayed morality, patience, respect for the right of others, tolerance, justice, compassion, beneficence, and understanding. The qualities of mercy and forgiveness have been amply demonstrated in the life of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. The receiver of these qualities were not limited to just Muslims, but were extended to non-Muslims, for some of whom spent their lifetime trying to demolish the Prophet, his mission, and the Muslims. The Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, never took any revenge, even on those who tried to fatally harm him, and always forgave his enemies. Through the blessed message of Islam, Allah the Almighty has taught humanity how it should live together on earth, and Allah says in the Holy Quran, chapter 49, verse 14, "O mankind, we have created you from male and female, and we have made you into tribes and sub-tribes, that you may recognize one another. Verily, the most honored amongst you in the sight of Allah is he who is the most righteous amongst you. Surely, Allah is all-knowing and all-aware." Regrettably, the world we are currently living in has been tarnished by great conflict. We see the world at war with itself, whether it is through political disturbance, racial tension, religious extremism, discrimination, or just destruction of our Mother Earth. These are some of the issues that are plaguing the Arab world, that were plaguing the Arab world when the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam brought the message of Islam to the people of Arabia. In a time driven by ignorance and hate, he brought a message of peace and brotherhood. To understand the true value and teachings of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, we can look at the words of his last sermon. "O people, your Lord is one and your Father is one. All of you are from Adam, and Adam was from the ground. The noblest of you in Allah's sight is the most God-fearing. Arab has no merit over non-Arab other than God-fearing. Have I given the message? O Allah, be my witness." His life was a testament to his humble nature and good works. He strived for the rights of Muslims and non-Muslims alike, and he lived his life with simple aim to bring peace to this world.
In a hadith from Abu Dawud, the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, stated, "Beware, whosoever oppresses a muwahhid, non-Muslim living in a Muslim land, or snatches any of his rights, or causes him pain which he cannot bear, or takes anything from him without his permission, then I will fight against such a Muslim on the Day of Judgment." These quotes and teachings are very profound considering the world we are living in today. So imagine the impact that they had when they were first revealed. Islam came about in a time when the Arab world was besieged by ignorance, intolerance, and extreme moral vices. The Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, spent much of his childhood in quiet reflection and meditation. Despite his own grief, he would patiently listen to sorrow and suffering of the weak and the poor, and held great sympathy for all of Allah's creatures. As he grew older, he was often summoned to resolve quarrels and rivalries, and his honest and truthful nature soon earned him the title of Al-Sadiq, the truthful one, and Al-Amin, the trusted one. His heart was always full of affection and forgiveness. Indeed, in the Holy Quran, Allah the Almighty declares, "And we have not sent thee but as a mercy for all mankind," chapter 21, verse 108. It was the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who once said, "Forgive him who wrongs you, join him who cuts you off, do good to him who does evil to you, and speak the truth, although it may be against yourself." He was a man who suffered great persecution, but he never promoted unimaginative violence against those who mocked him. He left a lasting legacy that's recognized today by both religious and secular thinkers. He's recognized not only as a humble man whose character was exemplary, but also stood out as a just political figurehead. American author and astrophysicist Michael Hart wrote a book entitled The 100. In this book, he ranked great personalities who throughout history have left their mark on human civilization. He ranked the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam as the most influential man in human history. He wrote the following: "My choice of Muhammad to lead the list of world's most influential persons may surprise some readers and may be questioned by others, but he was the only man in history who was supremely successful on both religious and secular levels. Of humble origin, Muhammad founded and spread one of the world's greatest religions and became an immensely effective political leader. Today, 13 centuries after his death, his influence is still powerful and persuasive." The majority of persons in this book had the advantage of being born and raised in centers of civilizations, highly cultured or political pivotal nations. Muhammad, however, was born in the year 570 AD in the city of Mecca in southern Arabia, at the time a backward area of the world, far from the centers of trade, art, and learning. So these are some of the words expressed by non-Muslims about our Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him. He encouraged free thinking and individual thought. It is quoted that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Do not be people without minds of your own," saying that if others treat you well, you will treat them well, and if they do wrong, you'll do wrong to them. Instead, accustom yourself to do good if people do good, and not do wrong even if they do evil. Throughout his life, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam had always supported freedom of speech, because it was the freedom that gave Islam the opportunity to preach its message of peace. And it was the same freedom that allowed Muslims across Europe to practice and preach their faith without any hindrance. Unfortunately, the stories of the Prophet's compassion and kindness have been tarnished by modern-day fanatics. The Holy Prophet ﷺ
had people swear at him, spit on him, and throw garbage on him as he walked through the streets, but never once did he respond with hate and aggression. Instead, he spent his life spreading the peaceful message and ensuring everyone their due rights. He was responsible for various treaties and constitutions that established peace and cohesion between the tribes and the people of Arabia at that time. Islam guaranteed full right to non-Muslim populations and granted full civic rights through the blessed scriptures of the Holy Quran. The most significant charter that comes to mind is that, of course, is the Constitution of Medina. Following his migration from Mecca to Yathrib in 1922, the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, gained great political influence, and so with the influence, he constructed the Constitution of Medina. This essentially was created as a blueprint granting religious freedom to all living in Medina. Christian and Jewish minority groups were granted rights through pledges, documents, and mutual agreements in order to create a healthy atmosphere for the growth and development of both spiritual and material growth of all different groups living under Islamic rule. The first article of the Constitution establishes the concept of one nation, people of all faiths, Muslims, Christians, Jewish, all were protected citizens of Medina, irrespective of their belief, race, or descent. They were free to practice their faith as they wished. Tribal feuding was brought to an end as Arab tribes were brought under one system of governance. The charter was created for all and necessitated fair treatment and equality for those who were not Muslims. This historic charter abolished religious and social inequality. This was the first ever human rights found in documented history and forms the basis of rule of law used today by all developed nations. The sixth year of Hijrah was considered a year of the emancipation for Christians, as the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam granted the charter to the fathers of the monastery of St. Catherine, an act which secured Christians with privileges and amenities. He was indeed accepting of all faiths. It was narrated that once a delegation of Christians came to Medina from Najran. The Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam insisted that they stayed in Masjid al-Nabwi, and he gave them permission to perform their worship in their own manner inside the mosque. There's no instance in history where anyone in power has given better guarantees than those given to the people of Najran. He granted them the security of their life, their religion, and their property. He further stated that there should be no interference with their faith or their observance. No bishop, no priest shall be removed. No image, no cross shall be destroyed. And they shall not be oppressed. They shall not oppress or be oppressed. The horrific attack in France, where a priest was brutally murdered before his congregation by members of ISIS, clearly contradicts the teaching and values of Islam and the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam held for the people of other faiths. Unlike the current situation in the Muslim world today, Muslims of that time were prohibited from violating or abusing these provisions under severe penalties. The Holy Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, was determined to ensure religious freedom for non-Muslims across the state, and for that he sent instructions to distant Muslim governors not to tax them unfairly or force them to abandon their faith. This is because this was the teaching of Allah, the Almighty, in the Holy Quran. And Allah states, there is no compulsion in religion, and for you, your religion, and for me, my religion. Despite granting such freedom, the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, faced great opposition. But regardless of any persecution he faced, he continued to respond with compassion and kindness. Here is a story that perfectly reflects his personality.
Once there was an old woman who despised the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him. She did not welcome the message of Islam that he preached and did not like the changes he was bringing about. She decided that she wanted to do something to anger and disturb the Holy Prophet as he went about his day. She noticed that he would pass by her house every day. So she decided to collect all her garbage together and throw it out of her house onto the Holy Prophet Muhammad as he walked by. On the first day, she picked up the basket and threw all the garbage on him. The Holy Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, did not respond, but instead continued walking without uttering a single word of anger, much to her disappointment. She did the same the following day, thinking, maybe this time I'll be able to annoy him. But he was too gentle to shout at the women. She misinterpreted this attitude as a fear and decided to repeat the mischief every day in order to keep him frightened so that he might stop preaching the oneness of God. He did not want to disappoint the woman, so he continued to walk down the street every day instead of picking an alternative route and prayed for the woman to recognize the truth. One day, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam noticed the woman with the basket of garbage was missing. This worried him, so he knocked on the door. "Who is it?" asked the elderly woman. The Holy Prophet replied with his name and asked, "Can I come in?" The woman began to worry. She thought, "I'm sick and too weak to fight or talk back. Therefore, Muhammad has come to take revenge for what I've been doing to him." But he spoke with such gentle voice that she allowed him in. He explained that he'd come to see her as she hadn't come out to throw her garbage and he was concerned about her health. On finding out how old she was, he gently asked if she needed any help. Comforted by the affectionate tone in the Holy Prophet's voice, she forgot all the fear and asked for some water. He kindly gave her some and prayed for her health. This made her feel very guilty for being so cruel to him in the past, and she apologized for her mean behavior. He forgave her and came to her house every day to clean it, to feed her, and to pray for her until she was on her feet. The kind attitude of the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, inspired her to join the fold of Islam, and his prayers were thus answered, alhamdulillah. This was how he chose to win the hearts of others through empathy and kindness. Sharia law and Islamic ethic require acts of compassion, charity, mercy towards others. And these attributes were reflected in the conduct of our Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, through his acts of charity, mercy, and forgiveness. The Holy Quran and Hadith emphasize the importance of Ihsan and the compassion towards your family, your neighbor, and the society at large. The Holy Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, indeed was a complete embodiment of all good qualities. There were countless accounts that displayed his merciful nature, but due to time constraints, I cannot relay them all to you. Here is another account that again represents his sweet and patient nature. One day, the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was traveling through the desert at noon when he saw an old woman carrying her luggage on her head. The Holy Prophet came forward and took the luggage from the woman and carried it for her. He asked the woman where she was going and why. She said that she was leaving this town as she had heard that there is a magician called Muhammad in town. And because of his kind and patient nature, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam didn't say a word and kept listening. The old lady kept complaining about the magician Muhammad. And as he walked alongside her, when they reached the destination, the Holy Prophet put down the bag and was about to leave when the old woman said, "O kind person, at least tell me your name." The Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon you, upon him, replied, "I'm the person because of whom you left the town." The old lady felt shocked by this response and said, "Such a kind, helping, and true person can never be wrong
and therefore she also accepted Islam, alhamdulillah. This was the true and humble nature of our beloved Prophet. He embodied all the exemplary attributes of mankind. He exercised great justice and mercy. In another example, the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, Holy Prophet's benevolence and humanity is displayed through the account of Zayd, the son of Haris. He was brought to Mecca as a captive and was sold to Hazrat Khadija's nephew. The Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, obtained Zayd as a gift from Hazrat Khadija and immediately freed him and liberated him. Such charity and generosity towards slaves was not heard of in those days. The Holy Prophet Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, as a chief of state and guardian of the life and liberty of people, in the exercise of justice, sternly punished every person guilty of crime. But Muhammad, the Prophet, the teacher, the exemplar, was gentle and merciful, even to his greatest enemies. In him were combined the highest attributes that human being can possess, that of justice and mercy. After the fighting of Khaybar, a non-Muslim woman called Zainab invited the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam to dinner. She slaughtered a roast lamb, inserting a dose of poison in the shoulder. The Holy Prophet took a mouthful of the meat from the roast shoulder, but spat it out before swallowing it, saying that he believed it to be poisoned. When Zainab was summoned, she admitted to her crime and stated, "I thought if you were just a tribal leader, we should kill you. But if you're a prophet, you would know what I have done." The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam forgave her because it was a personal matter. So he exercised his right to forgive, once again showing the forgiving nature in his character. There are many well-recorded incidents in the life of the Holy Prophet that testify to his charity, love, compassion, particularly when he returned to Mecca. Victorious, he forgave all those who wronged him and granted them safe haven under his leadership. His definition of charity embraces a wide circle of kindness. Every good act, he would say, is charity. Giving your fellow brother a smile is charity. To tell someone to do a good deed is charity. To put a wanderer on the right path is charity. Helping the blind and removing stones or thorns from the road is charity. In a well-known hadith, he's recorded to say, recorded as praying, "O Lord, grant to me your love. Grant that I love those who love you. Grant me that I do those deeds that win your love, and make your love dear to me more than the love of self, family, and wealth." Such sayings clearly demonstrate that although the Holy Prophet was in a sense a king or a ruler of a community and a judge and dispensed justice in both capacities, he was at the same time a person whose whole being was firmly anchored in the love of God. The Holy Prophet of Islam was to the world as a mercy for mankind. Because of his lofty character, the Holy Quran has described him as Taha, which has many meanings, but one of them is, "O perfect man." He is variously described in the Islamic tradition as a man of extreme simplicity. He visited the sick, accepted invitation for dinner from the slaves, mended his own clothes, and milked his goats. Another tradition relates that he never first withdrew his hand from another's palm and turned not before the other had turned. His hand was the most generous, his breast the most courageous, his tongue the most truthful. He was the most faithful protector of those that he protected, sweet and most agreeable in his conversation. The famous French historian Lamartine stated the above about our beloved Prophet. Philosopher, orator, apostle, legislator, warrior, conqueror of ideas, restorer of rational dogmas,
the founder of 20 terrestrial empires and one of spiritual empire, that is Muhammad. As regard to all standards by which human greatness may be measured, we ask, is there any man greater than he? If greatness of purpose, smallness of means, and outstanding results are three criteria of human genius, who could dare compare any great man in modern history with Muhammad? So these are the words of a great French historian. George Bernard Shaw, a very famous English writer, has this to say about our beloved Prophet, peace and blessings of Allah be upon him. He must be called the savior of humanity. I believe that if a man like him were to assume the dictatorship of the modern world, he would succeed in solving its problems in a way that would bring in much needed peace and happiness. I have prophesied about the faith of Muhammad that it would be acceptable to Europe of tomorrow, as it is beginning to be acceptable to Europe of today. The famous Mughal poet Rahman Baba wrote the following verses in the honor of the Holy Messenger of Islam. God has granted me such blessings that it has no price, it is priceless. Firstly, he made me in the form of Adam. Secondly, Muhammad is my guide. He won the hearts of Muslims and non-Muslims alike with his exemplary personality. He fought for the rights of all, regardless of their faith, gender, race, or creed. He never showed any narrow-mindedness, always strived for the welfare of others. And indeed, when the whole of Arabia united against the Muslims of Medina, divine intervention granted victory to the Muslims. However, in spite of the victory, the sounding tribes of the desert were committing acts of devastation and murder against the people of Medina. As a result, an expedition was sent against the Bedouin tribes with the message of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam to accept Islam. At the same time, the Holy Prophet gave strict instructions to the commanders of the expedition never to injure the weak, the females, or infants, or infirm, nor to assault the harmless people. Further, they were instructed never to demolish houses of peaceful inhabitants, nor to destroy their crops or their fruit trees. History tells us that these instructions were strictly observed by Khulafa'i Rashidin and the Muslim armies during their encounters with non-Muslims. If we compare this scenario with the current conflict in the Muslim world, you will note that Muslims have appeared to have forgotten the guidance that was given, and more often than not, go against the very essence of the teaching of Islam by indiscriminately destroying lives, property, and livelihood, all in the name of Islam, and call it collateral damage. Today, many Muslims who are trying to create Islamic State with a Khalifa by committing atrocities of murder, pillage, and wanton destruction of life and property, all in the name of Islam, little do they know that salvation can only come from the Khulafas of the promised Messiah, al-Islam. They'll have to turn to this true institution to find peace and solace in this world. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad came to revive the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam's true message, which inspires love for all, hatred for none. During his speech at a conference in the United States in 2012, our beloved Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, Ayyad Talib bin Nasr al-Aziz, spoke about the attributes of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, and in particular mentioned his love for mankind. He said, the Holy Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, was so consumed by his desire to serve humanity and to fulfill the rights of mankind that throughout his life he stood ever ready for this cause. Even after becoming a prophet of God, which was a huge responsibility and the greatest task imaginable, he said that if any person, whether Muslim or non-Muslim, called him at any time for a mission of serving humanity, then he would most certainly join them in their efforts to serve mankind. It's appropriate to conclude this description of our beloved Prophet by the words of the promised Messiah, al-Islam, a devout and complete servant of the Holy Prophet, sallallahu alaihi wasallam. He says,
As the Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam was superior to all the prophets in his inner purity and the expansion of his mind, in his chastity, modesty, sincerity, and trust of God, God the Glorious anointed him with the perfume of special attributes more than other prophets. His heart and soul were broader and purer, more than innocent, more radiant, more loving for God than the hearts and souls of all those who went before him and all those who will come after him. He was one deemed most worthy to be the recipient of divine revelation that was the strongest and perfect, most elevated and complete, complete compared to what was revealed to those before him and those who will come after him, and which should serve as a clear and large mirror reflecting the attributes of God. But the last tribute and the last word belongs to Allah the Almighty, who declared in the Holy Quran, "Lo, Allah and his angels shower blessings on the Prophet. O ye who believe, ask blessings on him and salute him with worthy salutations." May Allah assist us in following in the footsteps of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his devout and complete servant, the promised Messiah alaihi salam, and may we hold firmly to the institution of Khilafat, for our salvation lies in following this course. We pray that may we win Allah's pleasure through our conduct and piety based on the conduct of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakallah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka hamidum majid. Assalamu alaikum. Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mohsin Iskandar rahmatul lil alamin nara takbir. السلام عليكم. جیسا کہ میں نے کل اعلان کیا تھا اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس سال بیتوں کی مجموعی تعداد 584,383 ہے اور 119 ممالک سے 303 قومیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے احمدیت میں شامل ہوئی ہیں الحمدللہ. گزشتہ سال کی نسبت بیتوں کی تعداد 17,053 زیادہ ہیں. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. I bear witness that there is none worthy of worship except Allah. Ich bin He is one and has no partner. He is one and has no partner. He is one and has no partner.
And I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant and messenger. I enter this day, the Ahmadiyya Jamaat, in Islam, at the hand of Masroor. I have firm faith that Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is Khatam al-Nabiyyin, the seal of all the prophets. I also believe that Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam was the same Imam Mahdi and promised Messiah whose advent was prophesied by Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. حضرت مرزا غلام احمد صلی اللہ علیہ وسلم I promise that I will always try my best to abide by the 10 conditions of bayat as prescribed by the Prophet Messiah alayhi salam. I will give precedence to my faith over all worldly objects. I will always remain loyal to the institution of Khilafat and Ahmadiyyat. And we obey as Khalifatul Masih in every good that you may require of me. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. I beg pardon from Allah, my Lord, for all my sins and turn to Him. Rabbi inni zalamtu nafsi wa atraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Oh my Lord, my Allah, I wrong my soul and confess all my sins. Pray forgive me my sins, for there is none else except Thee to forgive. Amen. Amen. Başka günahları bağışlayan yoktur. Amin. Urdu bolne walon ke liye dobara main bayat Urdu mein dohraunga. Ashhadu Allah ilaha illallah
وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. آج میں مسرور کے ہاتھ پر بیعت کر کے جماعت احمدیہ مسلمہ میں داخل ہوتا ہوں. میرا پختہ اور کامل ایمان ہے کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں. میں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلاۃ والسلام کو وہی امام مہدی اور مسیح موعود تسلیم کرتا ہوں جس کی خوشخبری حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمائی تھی. میں وعدہ کرتا ہوں کہ مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی مقرر فرمودہ 10 شرائط بیعت کا پابند رہنے کی کوشش کروں گا. دین کو دنیا پر مقدم رکھوں گا. خلافت احمدیہ کے ساتھ ہمیشہ وفا کا تعلق رکھوں گا اور بحیثیت خلیفۃ المسیح آپ کی تمام معروف ہدایات پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. رب انی ظلمت نفسی واعترفت بذنبی فاغفر لی ذنوبی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. اے میرے رب, میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں. تو میرے گناہ بخش, کہ تیرے سوا کوئی بخشنے والا نہیں. آمین. سجدہ شکر.
Allah.